Xanımlar hám mırzalar, kútip alıń, ortada Abbaz Usnatdinov! Raxmet. Aydostıń toyı ǵo búgin. Assalawma áleykum, altınnan ardaqlı, gúmisten ǵana salmaqlı toyımızdıń áziz, qádirli miymanları. Assalawma áleykum degimiz keledi aqsaqallı atalarımızǵa, aq jawlıqlı analarımızǵa. Búgingi toyımızǵa kelgen bárshe miymanlarǵa, Nókisten búgingi jawınǵa qaramay, qarǵa qaramay, Aydosjanımızdıń toyı dep kelip otırǵan Abbaz degen tamada oń qolımdı kókiregime qoyıp, Shımbaydıń xalqına basımdı iyip, assalawma áleykum dep sálem bersem, shımbayskiylarım qarap otırmay, shımbayskiy bir shapalaq urar ma eken? Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Raxmet. Shımbay, sen meniń janımsań, Shımbay, sen meniń jep otqan nanımsań. Usı Shımbaydıń toyın basqaraman dep, mashina aldım, magazin aldım, jay saldım. Ilayım, Shımbaydıń toyı tawsılmasın degenler bir shapalaq urıp jibereyik. Raxmet, áziz miymanlar. Minekey, elimiz tınısh, aspanımız bolsa ashıq. Elimiz bayramdı bayramlarǵa, toylardı bolsa toylarǵa ulasıp atqan ájayıp bir sánede sizler menen kórisip turǵanımızdan oǵada quwanıshlımız. Bahadır aǵamız benen Qalshı apamız óziniń eń genje Aydosjan degen perzentin úylendirip, elge, xalıqqa dasturxan jayıp toy basladı. Álbette, toyımızdı ashıp beriw ushın kelin-kúyewlerimizdi toyxanamızǵa mirát etemiz. Marhamat, sanawlı minutlarǵa óz orınlarımızdan turıp, qol shapalaq, xoshametlerdi urıp, kelin-kúyewlerimizdi toyxanaǵa mirát eteyik, ázizler. Marhamat. Kim ornınan turmasa, sol Aydostı kóre almaydı. Kim ornınan turmasa, sol Bahadır aǵanıń kóre almaydı. Nurmannıń qurdas aǵaları, minekey, óz orınlarımızdan turıp alayıq. Kelin-kúyewler kirip keldi dep oylaymız. Kelin-kúyewler kirgen waqıtta shapalaq qalay boladı? Stop. Chut uyıqlap atırmız. Kittay uyıqlap qalǵanbız. Ele de oyanamız, oyanamız. Jańaǵı muzıka ketkende muzıkanıń tempine túsip birdey shapalaq. Kelin-kúyewler kirgende shapalaqtıń dawısı. Birge. Qattı. Ele de qattıraq. Raxmet. Tap solay, bárshemiz óz orınlarımızdan turıp, kelin-kúyewlerimizdi toyxanamızǵa mirát eteyik biz. Saltanat saray toyxanası, ózgeshe kún, ózgeshe sáne, kútip alıń. Eki jastıń ómirinde bir márte bolatuǵın jaslar toyı. Ortada Aydos, Ayzada! Ahey! Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Stop. Aydos hám de Ayzada ushın bárimiz hesh kim ornına otırmay turayıq, ya? Toydıń basın настроение menen kóterip aldıq, hámmeniń kewil keypiyatı zor. Olay bolsa, bar dawısımız benen поздравляем! Qutlıqlaymız! Tábrikleymiz! 是我 女朋友! E, onı aytpa, onı. Shapalaq birge! Kettik al! Raxmet. Bársheńizge jáne bir márte toylar múbárek bolsın. Xosh kelipsizler, áziz qádirdanlar. Bári Aydostıń qoyı-qoyı qoyaǵı boldı. Awa, awa, kórdik, awa. E, salamat bolǵaysızlar. Bárshe miymanlar óz orınlarımızdı iyelep otırıp alsaq boladı. Biz búgingi toyımızdı baslaymız. Búgingi toyımızda xalqımızdıń súygen studiyalarınıń biri bolǵan Shımbay qalasındaǵı bárshe turǵınlarǵa, Shımbay xalqına óziniń ayanbay xızmetin kórsetiwden sharshamaytuǵın, atı tillerde dástan Mo Life studiyasınıń operator jigitleri menen jaslar toyımızdı baslaymız. Erteń toy degennen baslap mal soyıwǵa keler qassap, qońsı-qoba jumısın taslap, jıynaladı toyxanaǵa. Toylar ókpesiz ótpeydi, birewlerge orın jetpeydi, sonda da doslıq ketpeydi Bahadır aǵamızdıń shańaraǵındaǵı toylarında dep, minekey, elimizge elewli, xalqımızǵa qalawlı shańaraq, Bahadır aǵamız benen Qalısh apamızdı ortaǵa shaqıramız. Maestro, marhamat, toylar múbárek bolsın. Tuwılǵan mákan Shımbay qalası. Ahey! Shuq-shuq jigitleri bar, qolında sazı. Qızlar gózzaldır, juwal nazlı. Keliń, doslar, Shımbay eline. Raxmet. Minekey, áziz miymanlar, tanımaytuǵınlar bolsa, tanıstırayıq. Bul insandı tanımaytuǵın insannıń ózi joq shıǵar. Álbette, házil Aydostıń Instagramında, istoriyasında, ata, sizge úlken raxmet. Men Instagram kórip otırıp hayran qalaman, bul usı kisi men qashan kórisedi ekenbiz dep. Allaǵa shúkir, minekey, usınday kúnde kórisip otırmız. Endi búgin Saltanat saray toyxanasında biziń Bahadır aǵamdı tanıytuǵınlar qayerde otır? Чё-то Bahadır aǵa bet слабый eken, ya? Ha. Búgingi toyǵa Qalısh apa betten kelgenler bar ma? Oybay. Endi, áziz miymanlar, minekey, Bahadır aǵamız eliniń, xalıqtıń dasturxan jayıp, ul úylendirip atqan eken, toyları toylarǵa ulasa bersin, Quda qálese, 2024-jıldıń dekabr aylarında usı egizek aqlıqlı bolıp, Aydostıń balalarınıń tusaw kesiw toylarına jetkere bersin deymiz de, ortamızǵa qudamız benen qudaǵayımızdı shaqırayıq. Usı shańaraqqa Ayzadaday qızdı, Ayzadaday kelindi tárbiyalap berip otırǵan Nurman qudamız benen Aynash qudaǵay apamızdı ortaǵa shaqıramız. Marhamat, maestro. Nurman quda, Aynash qudaǵay. Toylar múbárek bolsın. Kelemiz. Tost aytayıq endishe osındayday, ay. Aha. Úy ákeship, awılım qosılǵanday, ay. Toylarıńız, aǵayin, qutlı bolsın, ay. Óleń aytıp keteyin osındayday, ay. Kómmis quman, ay, otta turǵan, ay. Aylanayın kózińnen ashıp jumǵan, ay. Shashıń súlder, ay, kóziń móldir, ay. Óziń jaqqan otıńdı óziń sóndir, ay. Bárekella. Kelgen qádemlerine gúl pitsin, marhamat, qonaq jaylarına bolsa ortamızǵa Nurman qudamız benen Aynash qudaǵay apamızdı shaqırıp, búgingi toyımızdı baslandıramız. Bahadır aǵamız tayın, minekey, qudamız hám de qudaǵayımızdı ortaǵa mirát etemiz. Toylar múbárek bolsın. Nurman aǵa, Aynash qudaǵay apa, kelemiz, maestro. Mahabbattıń kúshi men otaw qurdı jaslarım. Eki eldi quda qıp biriktirdi basların. Eki jastıń baxıtına jaqsı. Saw bolǵaysızlar, salamat bolǵaysızlar. Minekey, Nurman qudamız keldi. Aynash qudaǵay apa, toylar múbárek bolsın. Ilayım, mına ortada salınıp atqan kópirler altın kópir bolsın, ústinde altın aqlıqlar oynap kúlip júre bersin. Quda qudanı kórgende bir bayaǵıda qushaqlap bawırına basatın edi, mına eki qudanıń настроениesi joq ǵoy, ya. Qudalar, toylar oń bolsın. Aw, tura beredi onnan keyin. Ay, bárekella, áne quda degen. Ay, ay, bárekella. Ózleri atan bir-birine uqsas. Birewiniń atı Qalısh, birewiniń atı Aynash. Aynash penen Qalısh, toylar oń bolsın, ey! Ay, bárekella. Eldiń esigin qaǵıp turman ash-ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Tógilmesin monshaq. Ekewi bir-birine usap hám ketedi eken. Kóz tiymesin, til kózden aman bolǵaysızlar. Al, áziz miymanlar, qudalarımızdı, qudaǵaylarımızdı ortaǵa shaqırıp aldıq. Endi ruxsatıńız benen aralap awıl-aymaqtı, búgingi toyımızda murındıq ata menen murındıq apa saylaptı. Usı jerde Aydos kúyew balamızdıń mádeniyat jolında kóplegen sabaqlar bergen, usı Aydos balamızdıń jaqsı aktyor bolıwına, jaqsı pedagog bolıwına, jaqsı KVNshik bolıwına óziniń úlesin qosıp otırǵan ustazı Bahadır Qutlımuratov hám de Dilafruz jeńgemizdi ortaǵa shaqıramız. Maestro muzıka, marhamat. Oń bolsın. Aha. Raxmet. Bahadır aǵa, mına jerge kele qoyıń, ya siz. Murındıq atası shette turadı. Oybo, oybo. Qanday? Ey, salamat bolǵaysızlar, saw bolǵaysızlar, otır. Toylar toylarǵa ulassın, áziz miymanlar, jáne bir márte assalawma áleykum, kelgen aq jawlıqlı analarımız, aqsaqal atalarımız, el tınısh, aspan ashıq, al biz búgingi toyımızdı ashıq dep járiyalap, men mikrofondı Asqar tawday ákelerimiz, minekey, Aydos kúyew balamızdıń Asqar tawday ákesi Bahadır aǵamızdan baslap toy tileklerimizdi esiteyik. Marhamat. Al, búgingi jıynalıp otırǵan aǵayin-tuwısqanlar, qońsı-qobalar, Qudayım, hámmeńizdi búgingi toylar menen shın júrekten sizlerdi qutlıqlayman, Qudayım. Sol sizlerdiń hámme waqıt jaqsı niyet, amanlıq, nesiybe kóp bolsın. Mına balamız benen qızımız, Quday, baxıtlı bolsın, ónip óssin, aldımızda aman bolsın. Ne tilegesek, hámme jaqsı tileklerdi balalarımızǵa tileymiz. Mına otırǵan ata-anaları, murındıq ata-anaları, hámmesine qutlı bola bersin, Qudayım. Raxmet. Qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan boylarıńız. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde Aydostıń balları oynasın, jáne bolsın toylarıńız dep, jáne de bayram toy tileklerin jalǵastırıw ushın ortamızda qudamız, minekey, Nurman qudamız kelip otırıptı. Usı shańaraqta Ayzadaday erketay qızdı álpeshlep ósirgen Asqar taw ákemiz, qudamız, Nurman qudamızdan toy tilekleri. Marhamat. Qazanıńda shay qaynattıń. Alla Qudayım sizlerdi hámmeni jaqsı niyetke qaynatsın. Jaqsı niyetten ónip óskeysiz. Qudayım, mına meniń qızım menen balam baxıtlı bolsın. Baxıtlı bolsın. Ómirde aljaspasın. Ómirde hesh waqıt jaman niyetke jaman qádem taslamasın. Nesiybeleri bálent bolsın. Mına kelgen aǵayin-tuwısqan, tuwǵan-tuwǵanlar, ózime, meni jaqsı kórgen insanlar, baxıtlı insan. Alla Qudayım sizlerdiń usınday jaqsı niyetińizden ayırmasın. Maǵan bergen jaqsı niyet sizlerge úlken qúdiret, úlken áhmiyet alıp kelsin. Nesiybeleri bálent bolsın. Meniń qızım menen búgin balam baxıtlı bolıp, úlken jaqsı niyetke erisken kúnine, toyına hámme kelip otqan meniń qızım baxıtlı bolǵaysań. Qádemlerińizge nur jawǵay, hámmeńizge nur, nur emes, altın jawadı. Altın jawsa, keyninen hámme zat jawadı deydi ǵoy. Raxmet. Ilayım, usı aytıp atqan tileklerimiz Alla taala dárgayında qabıl bolsın, perishtelerdiń qulaqlarına jetsin. Quda qálese, búgin yalla toylarında turmız, inshalla, alla toylarına jetkizip, eki qudaǵay usı shańaraqqa Asan menen Úsenge key, Fatima menen Zuxra kelip, ekewińiz eki besikti alıp, túni menen háyyiw aytıp, qara shay iship otqan kúnlerge jetkere bersin deymiz. Jáne de bayram toy tileklerin jalǵastırıp, Aydos kúyew balamızdı, Ayzada kelinimizdiń usınday dárejege jetiwine sebepshi áwele Alla taala, onnan soń aq jawlıqlı anaları. Aydos tuwılǵanda quwanǵan anamız, mine, búgin toyına jetkizip tur. Alla taalam, Quda qálese, Aydostıń balasınıń toyında hajı ana bolıp turıw nesip eylesin. Aynash apa, Qalısh apa, toyları múbárek bolsın. Birewiniń ulı bar, birewiniń qızı bar, ulı bardıń toyı bar, qızı bardıń nazı bar dep. Men házir Aynash apaǵa bersem, Qalısh apa ókpelep qalsa mikrofon. Qalısh apadan baslayın desem, Aynash apa ókpelep. Kimnen baslayın, qudaǵaylar? Kimnen baslayın? Mennen basla deydi. Raxmet. Al endi toy tilegin Aydos kúyew balamızdıń aq jawlıqlı anası Qalısh anamızdan toy tilegi, marhamat. Assalawma áleykum, qımbatlı, qádirdan miymanlarım. Búgin perzentlerimizdiń Dúnyadaǵı eń quwanıshlı kúnleriniń biri, solardıń gúwası bolıp kelip otırsızlar, Qudayım. Usı perzentlerim ózlerinen ósip óngey, úbirli-shúbirli bolǵay, Qudayım. So hesh waqıtta ómirden súrnikpegey, so usılardıń jaqsı kúnlerin so tórt kóz túwel hámme birdey kóriw nesip etkey. Mına quda-qudaǵayları, murındıq atası, murındıq apaları, hámmemiz usı perzentlerimizdiń jaqsı niyetlerin kórgeymiz. Toylarımız toylarǵa ulassın, so. Hámme waqıtta jaqsı niyette ushırasqaymız. Salamat bolǵaysızlar. Anajanlar, baxtımız aman bolǵaysızlar, saw bolǵaysızlar. Áne, jaqsı toy tileklerin esitip aldıq. Endi Aynash apamız da, minekey, qız ósirgen, ul ósirgen toyların kórip atırıptı. Anajan, sizge de toylar múbárek bolsın. Jaqsı bir zıyalı shańaraq penen quda-qudaǵay bolıp atırsız. Quda qálese, apa dep úyge dúgirlep baratuǵın aqlıqlar kóbeye bergey. Aynash qudaǵay apamızdan toy tilegi. Marhamat. Áwelem bar. Assalawma áleykum hámmege. Mine, búgin usı qızımız benen balamızdıń ómirinde eń bir quwanıshlı baxıt toyına kelip otırmız. Qudayım, sol sebepshi jaslar baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Qudayım, sol tawday taxtıń bolǵansha, tawdan da biyik baxtıń bolǵay, balalarım. Úbirli-shúbirli bolıp. Sol dúnyadaǵı eń jaqsı baxıt, barlıq tilekler sizlerge tileymen, balalarım. Quwanıshtan ne aytarımdı bilmey turman. Murındıq apalarına da oń bolsın. Qudaǵıy bir biy, qudaǵıy bir biy, qudaǵıy bir biy. Bir partiya! Что-то qudaǵaydıń настроениesi joq ǵoy, Qalış apa. Urısıp qalmadıńız ba? Всё нормально. Ústaqı-putaqı qarızımız joq pa? Onda ne oynamaydı? Она такая серьёзная. Здравствуйте, toylar oń bolsın, apa. Mınanday qılayıqshı, Qalış apa, shep qaptalǵa ótip alıńızshı siz. Aynash apa, oń qaptalǵa ótip alsınshı. Ya, áne, eki qudaǵay, eki qudaǵay, eki qudaǵay, eki qaptalǵa ótip. Bir-birimizge jaqsılap qarayıq, смотрите друг друга внимательно. Bir-birimizdiń kózimizge qaraymız. Ol seniń qızıńnıń enesi. Endi Ayzada azanǵı 9-ǵa deyin uyıqlamaydı. Endi ol azanǵı saat 6-da turıp shay demleydi. Házir toydıń basında bir nársege kelisip alayıq. Eger sizler ekewińiz tınısh júrseńiz, ana ekewi tınısh jasaydı. Eger sizler tınısh júre almasańız, analar hám tınısh júre almaydı. Sonıń ushın toydıń basında Aynash apa oń qoldı kóteredi. Qudaǵaydıń kózine qarap turıp aytadı. Qalısh qudaǵay, deydi. Ekewimiz hesh qashan eki jastıń ortasına túspeymiz, túspeymiz, túspeymiz dep wáde beremen. Qalısh ǵo atı. Ayta almayman da. Ya, ayta almayman. Onda qudaǵay dep jibere ber. Solay. Qudaǵay, ekewimiz tınısh júreyik. Shapalaq! Mama, ekewimiz tınısh júreyik degen qalay ketti? Hesh qashan. Hesh qashan. Eki jastıń. Eki jastıń. Ortasına. Ortasına. Pay, álipbe bayramda turǵanday boldı ǵoy. Túspeymiz. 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 Shapalaq mına qudaǵayǵa. Молодец. Sol jerde, bol, túsire ber, oń qol, samolyot túsire ber. Sol jerde Qalısh apa oń qoldı kóterip turıp, серьёзный bolıp qudaǵaydıń kózine qarap, «Ещё посмотрим», dedi. Óytip aytıwǵa bolmaydı, oń qoldı kóteremiz, конечно, bolmaydı. Aynash qudaǵay, ekewimiz tandır shıqqıya hesh qashan urıspaymız, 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 dedi. Aynash qudaǵay, eki jastıń ortasına túspeymiz. Aw, mınaw ne aytıp ketti, mınaw? Ol buyaqtıń sózi ǵo, siziń sóziń basqa ǵo. Hesh qashan eki jastıń ortasına, men hám uwıp kettim, ya. Urıspaymız deyseń, jilli qılasız adamdı sizler. Urıspaymız. Aynash qudaǵay, eki jastıń ortasına Oy, bismilla, bismilla, bismilla. Hesh qashan urıspaymız, urıspaymız, urıspaymız. Bolǵanı. Hesh qashan urıspaymız, urıspaymız, urıspaymız. Sóytip eki qudaǵay juwırıp kelip, bir-birin qushaqlap, bawırına basıp jiberdi ǵo. Oń bolsın, Aynash apa, Qalısh apa, oń bolsın. Ay, bárekella. Raxmet. Сразу súwretke túsemiz, usı jerde сразу súwretke túsemiz. Usı ekewi tınısh bolsa boldı. Mınaǵan qara, ekewi bir-birine usaydı. Mına qoldı jiber, mına qoldı jiber. 96-jılı hám uslaytın edińiz, mına qoldı jiber. Bir мощный bolıp túseyik, ana, qoldı jiber. 2000-jıl hám túseyik. Házirgi toylarda, Aynash apa, Qalshı apa, eger eki qudaǵay bir-birin jaqsı kórse deydi, qolların júrekshe qılıp túsedi deydi, ekewi júrekshe. Mine, júrek, сердечко. O, mınaw asqabaq boldı, mınaw, oy, o. Júrekshe, júrek. Qo, bılay túse beriń sizler, bılay-aq túse qoyıńızshı, muzıka. Bir kese shay ishkim keler, seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip. E, raxmet, anajanlar, barıńızǵa shúkir. Al, aralap awıl-aymaqtı, he, aralap awıl-aymaqtı búgingi toyımızǵa Qaraqalpaqstan degen respublikamızdıń eń komik, haw, anayaqta "u" dep baqırıp otırǵanlar joq pa eken? Qaraqalpaqstannıń eń belgili aktyorlarınıń biri, házil ustası, Baqaqa shou teatrı aktyorı Bahadır Qutlımuratqa bir shapalaq urıp qoyamız, ánekey. Murındıq ata, toylar múbárek bolsın. Ilayım, usı murındıq, birinshi murındıq balańız, ya? Murındıq balalarıńız kóbeye bersin, ustaz. Ey, janlarım deydi. A, boldı, boldı. Kontrsostav saat 12ge qoyamız, yaqshı. Toylar múbárek bolsın dep jáne de bayram toy tilegin. Aydostıń bir jaǵınan ustazı, bir jaǵınan aǵası, bir jaǵınan sırlası, bir jaǵınan shákirti bolıp júrip, minekey, hár bir nárseni úyretip kiyatırǵan ádiwli murındıq ustaz, minekey, siz búginnen baslap murındıq ustaz boldıńız. Toy tilegi murındıq ustazdan. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, húrmetli aǵayinler, tuwısqanlar. Búgin, minekey, Bahadır aǵamız hám de Qalshı apamızdıń shańaraǵında úlken toy. Eń aldı menen toylar oń bolsın deymiz. Endi sonsha ırastan aytıp atır, aralap awıl-aymaqtı deydi, sonsha aralap-aralap, men ózimdi tawıp, minekey, ustazımdı, ózim shákirtimdi, minekey, meni murındıq ata qılıp saylap atqan ekensiz, raxmet. Quda qálese, isenimińizdi aqlaymız. Ne qıl deymiz, sol balalarımızǵa baxıt tileymiz. Qaraqalpaqstanda, Ózbekstanda eń belgili shańaraq, kimniń, minekey, balaları, kimniń qızları degen waqıtta, minekey, ata-analarımızdı aytıp, ata-anańızǵa raxmet degen sózlerdi bir esitip júriw nesip etsin, ilayım. Usı balalarımız baxıtlı bolsın. Raxmet. Qalay turıptı? Мощный ma? Raxmet. Baxıtlı bolıń deymiz. Raxmet. Kele jatsań kóshede kóńlim tasıp, bir sulıw qız keledi-ay kerteń basıp. Jete-jetip janına barǵanımday, sóz taba almay aytıwǵa qaldım sasıp. Oypırmay, murındıq ataday. Ya, raxmet. Qalay shapalaq urmaysań, Allanıń nurı jawsın, saw bolsın. Toylar toylarǵa ulassın. Búgingi toyımız ájayıp bolıp ótip atır, minekey. Endigi toy tilegi murındıq atamızdıń ómirlik joldası, búgingi toyımızda jaslarımızdıń murındıq apası Dilafruz jeńgemizden toy tileklerin esitemiz. Qudayım murındıq apanıń jolın murındıq qızǵa bersin. Quda qálese, tez kúnde usınday bóbekler, shóbekler tuwıla bersin dep Dilafruz jeńgemizden toy tilegi, marhamat. Mine, búgin birden ullı boldım, qızlı boldım. Bahadır aǵa menen Qalshı apanı búgingi balalarınıń toyı menen qutlı bolsın aytamız. Qudayım úbirli-shúbirli bolsın, miynetińizdi bersin. Ne qıl deydi, sizlerdiń isenimińizdi aqlaǵanday bir perzent bolsın. Qudayım eki jaqtıń qudashılıǵı mıń jıllıq bolsın. Mine, eki kúnnen beri qońsı-qoba, aǵayin-tuwǵan, ájaǵaları bári at salısıp, usı toydı berip atır, Qudayım. Solardıń bir isenimin aqlaytınday shańaraq bolıń. Ne qıl deymiz, miyrimli perzent bolǵaysız. Keleshekte kásibińizdiń mamanı bolıp, bir jaqsı xojalıq bolıp, bir-birińizdi hámme waqıt qollap-quwatlaǵanday, bir-birińizdi túsinip, ómirińizdiń aqırına shekem bir awızbirshilikli shańaraq bolıp, baxıtlı jasaǵaysız. Sonı tileymen sizlerge. Ishqqa devona emasman. Mastu mastona emasman. Raxmet. Usı jerde bir nárse aytqımız keledi. Murındıq atańız hám de murındıq apańız jaqsı tileklerdi aytıp atır. Ilayım, usı murındıq ataǵa menen murındıq apaǵa usap júrińler. Qaynata menen qáynenege usap júriń, ákeń menen anańa usap júr deydi. Hár bir kúshli erkektiń arqasında kúshli bir áyel adam turadı eken. Hár bir kúshli áyeldiń arqasında hámiyshe bir kúshli erkek adam turadı deydi. Bul ómirde plyus penen minustan jaralǵan eken. Hámiyshe plyus penen minusımız tolıp, bir-birin toltırıp júre bersin. Endigi náwbet kelin-kúyewlerimizdiń janına baramız. Olardı qushaqlap, bawırımızǵa basıp, esteliklerge súwretke túsip alamız. Marhamat, toy bolsa biziń Bahadır aǵamızdıń toyınday bolsın. Toylar toylarǵa ulassın, marhamat. Qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız. Qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız. Toyxanaǵa jarawsa dey, nur jamalǵan boylarıńız. Vay! Shańaraqta baslanıp atqan jáne toylar toylarǵa ulassın. Aydos inimizge baxıt tileymiz, qánekey. Toylar toylarǵa ulassın. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, ho! Tórińde kompır oynasın, tórińde bóbek oynaǵay. Jáne bolsın toylarıńız, ho! Salamat bolǵaysızlar, saw bolǵaysızlar. Toylar toylarǵa ulasa bersin, kelin-kúyewlerimizge baxıt tileymiz. Oybo. Yaǵnıy endigi náwbet kelin-kúyewlerimiz, minekey, ata-anaları menen sálemlesip, bir-birin bawırlarına basıp atır, estelikke súwretke túsip atırıptı. Usınday jaqsı kúnde ájayıp foto súwretlerge túsip alamız. Xızmetińizde Mon Live studiyası operatorı jigitleri. Toylar múbárek bolsın deymiz, marhamat. Qálem qaslı, ey janan, berman qara biz taman. Sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Qálem qaslı, ey janan, berman qara biz taman. Sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Toy bolsa biziń Bahadır aǵamızdıń toyınday bolsın, qánekey, toylar toylarǵa ulassın. Jaqın barıp qasıńa, janan, ashıqlıǵımdı bildireyin. Tıńla meniń sózlerim, janan, o, ashıqlıǵımdı bildireyin. Tıńla meniń sózlerim, janan, ashıqlıǵımdı bildireyin. O, qálem qaslı, ey janan, berman qara biz taman. Sózlerime qulaq sal, sulıw, saǵan aytaman. Salamat bolǵaysızlar, kelin-kúyewlerimiz, ayaqlarıńız awırmadı ma? Всё нормально. Endigi náwbet mazalı tort taǵamlarına. Biz kelin-kúyewlerimiz Aydos hám de Ayzadanıń janına jaqınlaymız. Házir olar bir-birine óz qolları menen mazalı as taǵamları, tort taǵamların jegizsin. Ómiri torttay mazalı bolsın, shiyrinnen sheker perzentleri kóbeye bersin dep, tort taǵamların birgelikte kesemiz. Marhamat. Mahabbat ómir ǵajabı, alqızıl gúldey ajarı. Egilme, janım, egilme, kóktegi kúnge qol sozsa. Raxmet. Ne derseń? Menimshe, tort taǵamların kesetuǵın tarelka, qasıq, vilka degen nárseler kerek bolatuǵın shıǵar, ya? Ya, Aydos, qol menen ura bereseń be, tandırshıqay? Marhamat, tort taǵamların kesiw ushın tarelka, vilka, pıshaq hám taǵı basqa kerekli nárselerdi ákep beremiz, húrmetli Saltanat saray toyxanası administraciyası jigitleri. Maestro muzıka. Qudalarǵa ruxsat, bara beremiz. Qudalarımızǵa ruxsat. Tort taǵamlar tayın bolaman degenshe kúyew balamızdıń joralarınan shampan vinosın ashatuǵın bir jigit kerek boladı. Bar ma? Aydos kúyew balamızdıń jora-joldaslarınan shampan vinosın ashatuǵın bir jorasın ortaǵa shaqıramız. Lenta kesetuǵın qarındaslarımız tayın turamız. Toylar toylarǵa ulassın, marhamat. Wow! Júrektegi sezimdi ayta almasaq nesine? Bul muhabbat, bul muhabbat. Júrektegi sezimdi ayta almasaq nesine? Bul muhabbat, bul muhabbat. Házir saǵan júregimdegini aytam. Shabıtımdı saǵan bir qarasam baytam. Seniń qollawıń menen aydı da alıp qaytam. Sensiz atsa kúnim maǵan ol jay tań. Ózimsiz qanshama waqıt qurttım. Ózimmen qanshama nárse uqtım. Usı kúnlerdi berse dep kúttim. Bárinen eń ádemi meniń júktim. Seniń kózińde men súyetin qarashıq. Tek ózińe ǵana turatın jarasıp. Ózgertpeydi hesh kim táǵdirdi bal ashıp. Seni maǵan táńir jup qıldı jaratıp. Júrektegi sezimdi. Jaslar toyına barǵan waqtımızda kelin-kúyewlerimiz tort kesken waqtında bir-birlerine tort taǵamların jegizgenshe asıǵadı. Aydos inim, men sizge bir másláhát bereyin. Házir bir-birimizge tort jegizbesten aldın fotograf sál shetlew turamız ba? Kelin-kúyew maǵan kórinbey atır. Ishimizden niyetlerdi niyetlep alayıq. 10, 15 niyet, bar 20 niyet, ishimizden jaqsı niyetlerimizdi. Házir siziń niyetlegenińizdi Alla taalam ózi qulaǵı menen esitip tur. Marhamat, ishińizden jaqsı niyetlerińizdi tilep alıp, onnan soń bir-birimizge muhabbat tort taǵamların inam etsek. Jaslar baxıtlı bolsın. Muzıka. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań, meniń dúnyamsań. Dúnyalarǵa, seni dúnyalarǵa almaspayman saǵınǵanda. Dúnyalarǵa sıymastayman, dúnyamsań. Tort taǵamlardı óz orınlarına qoyıp, shampan vinolarına tiyise berseńiz boladı. Aydostıń bir jorası bir shampanskiy ashıp jibere me eken? Bar ma? Ay, bárekella, marhamat, shampan vinoların ashamız. Lenta kesetuǵın qarındaslar tamada ájaǵamızdıń janına jaqınlaymız. Lenta kesetuǵın qızlar, muzıka. Puerto-Rikodaǵı qızǵa bas ketedi, Puerto-Rikodaǵı qızǵa bas ketedi. Nege? Kraska mek jaǵatın qızǵa bas ketedi, kraska mek jaǵatın qızǵa bas ketedi. Nege? One shot, one life, one more. Raxmet. Bárshemizdiń dıqqat itibarımız shampan vinosın ashıp atqan kúyew balamızdıń jorasınıń ústindegi kostyum shalbarǵa qaratılsın, ázizler. Ózgeshe stil, ózgeshe kórinis. Olam endi rekki bolıp keleyin degen. Haw, anaw túslep atır ǵoy anaw. O, mine, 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 toylar múbárek bolsın. Ay, raxmet. Shampan vinolar ashıldı. Demek, qarındaslarımız, inilerimiz benen tanısıp alamız. Atıńız? Biybinur. Biybinur. Ámirbek. Ámirbek. Asmira. Aspira. Taqmaq bar ma? Men bilemen, bilemen, bilemen. Koma hajamana, azame, isimne, baqtı asaman. Úy, janım, asaman. Ámirbek. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. Raxmet, ey, sen, молодец. Onı qalay yadladıń onı sen, ya? Jáne bir márte, всем внимательно, всем тишина. Shh. Ámirbektiń taqmaǵı. Ámir, qaytadan bir ret, qattı. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. Áwmin, áwmin. Ilayım, aytılǵan sol jaqsı tilekleriń orıs perishtelerdiń qulaqlarına jete bersin, janım. Kettik, keyingi qız. Taqmaq. Taqmaq. Men baraman, baraman. Men baraman, baraman. Qolıma qayshı alaman. Qayshı alaman. Ájaǵam menen kishemniń. Ájaǵam kishemniń. Shashın alıp taslayman. Shashın taslayman. Молодец, музыка, маэстро. Marhamat, lenta kesetin qızlar, ket. Bara ǵoy. You're my doll, rock and roll, feel the glamour in pink. Kiss me here, touch me there, hanky panky. Lenta kesken qarındaslarımız benen fotosúwretlerge túsip alsańız boladı. Búgingi toyımızǵa kelgen kishkentay balalarımız, qansha bala kelgen bolsa, Aydos inimizdiń sonsha ulları bolsın, sonshama qızları bolsın deymiz. El mudamı toy bolsın, toylar toylarday bolsın. Raxmet. Endi, áziz miymanlar, kelin-kúyewlerimizge ruxsat beremiz, óz orınların iyelep otırıp alsa boladı. Biz jaslar toyımızdı baslaymız. Búgin Saltanat sarayı toyxanasındaǵı jaslar toyımızdı ashıq dep járiyalap, náwbetti. Kalbime kirdin bin defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim. Kelgen bárshe miymanlarımızǵa joqarı kewil keypiyat tileymiz, jaǵımlı ishtey tileymiz. Jaqsı otırıń, jaqsı toylań. Úyimizge 3 saatlıq toydan keyin jaqsı kewil keypiyatta qaytıń. Búgingi toyımızda qaraqalpaq estradasınıń ájayıp juldızları, ájayıp emes, bir 10-nan ba, 20-day bir estradamızdıń ájayıp qosıqshıları, talantlı jigitlerimiz, KVNshiklerimiz kelip otır. Búgingi toyımızda oyın-zawıqlar boladı. Toyımız ájayıp bolıp ótiwine ózińizdiń úlesińizdi qosıp otırıń. Biz náwbetti elimizdiń, xalqımızdıń ájayıp namaları menen toyımızdıń ájayıp namaların baslandıramız. Toy miymanlarına toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Toylar múbárek bolsın bárshege, qáne. Mákirim janana. Hey, yashańız, qáne. aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań wayranman. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Tuwrań Qullan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdiń qaldıń hayrana, mákirim jannan ayara. Turan eliniń shoq qızı, oqshattıń mı jayrana? Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyalım jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, ashıqsan ey, hey yarım. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Tuwrań Qullan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdiń qaldıń hayrana, mákirim jannan ayara. Turan eliniń shoq qızı, oqshattıń mı jayrana? Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayara. Tuwrań Qullan duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdiń qaldıń hayrana, mákirim jannan ayara. Turan eliniń shoq qızı, oqshattıń mı jayrana? Salamat bolǵaysızlar, ázizler, toylarımızdı baslandıramız. Bárshe miymanlarımızǵa toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Marhamat. Bárshe aǵayin-tuwısqanlarımızdı oyın-zawıqlarǵa baslaymız. Qánekey, endi turıp oynamasaq bolmaydı, ázizler. Elimizdiń, xalqımızdıń súyikli estrada juldızı, búgin Aydos kúyew balam ushın óziniń altın waqıtların bólip kelip otırǵan. Bul insannıń qosıqları menen biz óstik. Bul insannıń qosıqları menen biz jaslıq waqtımız ótti. Bul insannıń qosıqları menen biz nostalgiyaǵa aylandıq. Elimizdiń, xalqımızdıń súyikli perzenti, estradamızdıń ájayıp juldızı, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Miradin Abdullaev yamasa DJ Miran. Búgin toyımızda miymanda, marhamat. Raxmet. Mına usı Abbazdıń meni обидеть etken qattı unaydı. Allanıń nurı jawsın, Abbaz, saǵan ne. Seni обидеть etsem, men yoshlanıp ketemen. Mine, búgin toyımızda usınday bir murındıq atası hám murındıq apasınıń atınan kelip otırmız, Bahadırjan, Dilya. Qudayım sol mına murındıq balalarıńız baxıtlı bolsın. Úbirli-shúbirli, eldiń eń baxıtlı semyası bolsın. Al, bárshe ortamızǵa, oyın-zawıqlarǵa. Hey! Onıń kózleri ay, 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 qıya qasları bir shıray. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Onıń kózleri ay, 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 qıya qasları bir shıray. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Oh, bay, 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 qatıp qaldım qozǵalmay. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Hey, hey! Kóp qızlar ishinde seni unattım. Aylı túnde barıp terezeńdi qaqtım. Nazarıń aqlımdı aladı, janım. Túsinseń ózińseń, ózińseń baxtım. Men ózgemen qalıp qalay shıdayın? Kóz aldımnan ketpes gózzal shırayıń. Qálbimde jasaydı máńgige atıń. Júregińde men de orın alayın. Onıń kózleri ay, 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 qıya qasları bir shıray. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Oh, bay, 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 qatıp qaldım qozǵalmay. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir Juldızıńa jetiw bul qanday árman. Bolayın gózzalım, dártińe dárman. Bir kún diydarıńdı kórmesem, janım, oyawlı túnlerim uyqımdı alǵan. Kóterdim sulıwlıq inabatıńdı, júrekke jazdırǵan óshpes atıńdı. Ótinemen biraq ózińnen, janım, qásterlep meniń shın muhabbatımdı. Kózleri ay, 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 qıya qasları bir shıray. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Bay, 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 qatıp qaldım qozǵalmay. Qarap kózlerim toymaydı, júrek dúkir-dúkir tınbaydı. Murındıq atası Baxa, murındıq apası Dilyanıń atına marhamat. Ey! Yo, yo, yo! Bardım qasıńa, saǵan asıǵa, 18-ge jetken jasıńda. E, bardım qasıńa, saǵan asıǵa, 18-ge jetken jasıńda. Taptım, taptım, taptım seni. Tıńla, tıńla, tıńla meni. Júregime jaqın kórdim. Baxıtlıman búgin endi. Wow, wow. Taptım, taptım, taptım seni. Tıńla, tıńla, tıńla meni. Júregime jaqın kórdim. Baxıtlıman búgin endi. Ey! Kúlip turasań, saǵan qarasam, júregime kirip alasań. E, kúlip turasań, saǵan qarasam, júregime kirip alasań. Taptım, taptım, taptım seni. Tıńla, tıńla, tıńla meni. Júregime jaqın kórdim. Baxıtlıman búgin endi. Wow, wow. Taptım, taptım, taptım seni. Tıńla, tıńla, tıńla meni. Júregime jaqın kórdim. Baxıtlıman búgin endi. Hey! Taptım, taptım, taptım seni. Tıńla, tıńla, tıńla meni. Júregime jaqın kórdim. Baxıtlıman búgin endi. Wow, wow. Taptım, taptım, taptım seni. Tıńla, tıńla, tıńla meni. Júregime jaqın kórdim. Baxıtlıman búgin endi. Hey! Qolıńda shomadan, janım, qayda barasıń? Kóńiliń qalaǵan isti jasap alasıń. Áli meni saǵınasıń, jarılasıń, jalınasıń, qıymay, qıymay. Negativ oylama, sezimimmen oynama. Basqasha mahabbat sıylar saǵan qay bala? Xoshlasıwdı qoldamaymın, ketse saǵan jalınbayman. Oylan, oylan, mahabbatım goodbye. Wow, mahabbatım прощай. Wow, ketseń ket, давай, umıtam jay-jay. Wow, yeah, mahabbatım goodbye. Mahabbatım, прощай. О, xoshlasamız с тобой, endi toy, отбой. О, е. Ashıw jaw, aqıl dos, aqılıńa aqıl qos. Sezimdi qorlamay, qoyayıqshı sózdi bos. Aytshı maǵan, ne qáleyseń, áńgimemdi tıńlamaysań. Qıymay, qıymay. Negativ oylama, sezimim menen oynama. Basqasha mahabbat sıylar saǵan qay bala? Xoshlasıwdı qoldamayman, ketseń saǵan jalınbayman. Oylan, oylan, mahabbatım, goodbye. О, mahabbatım, прощай. О, ketseń ket, давай, umıtam jay-jay. О, е, mahabbatım, goodbye. О, mahabbatım, прощай. О, xoshlasamız с тобой, endi toy, отбой. О, е. Hey! Чё там? Mahabbatım, goodbye. О, mahabbatım, прощай. О, ketseń ket, давай, umıtam jay-jay. О, е, mahabbatım, goodbye. О, mahabbatım, прощай. О, xoshlasamız с тобой, endi toy, отбой. О, е. Jáne de bárshe iskusstvo xızmetkerleriniń atınan marhamat, Sershon, DJ Aydos, Yoshik hám de Ponchik. Muhabbat penen oynama, men sorlını aldama. Júregimdi qaytıp ber maǵan, basqa jolıńnan qalma. O, muhabbat penen oynama, men sorlını aldama. Júregimdi qaytıp ber maǵan, ketken jolıńnan qalma. Ey! Давай! Jáne de nostalgiya qosıqlar bar. Shında kúyew balanıń joralarınıń atınan, qala berdi murındıq atası Baxanıń atınan, murındıq apası Dinanıń atınan marhamat, Sershın Kommuna. Hey! Come on! Aydos Piyanıy Master. Kamu, kamu, kommuna meniń, kommuna meniń. Hesh kimge bermeymen men seni, bermeymen seni. Kamu, kamu, kommuna meniń, kommuna meniń. Hesh kimge bermeymen men seni, bermeymen seni. Love my day, I love you, janım meniń, yalǵannan sen dúnyaǵa kelmediń. Seni kórip meniń júregim tamam, erketayım, krasavicam saǵan. Beautiful surprise men alıp qoyaman, seni hesh kimge berip qoymayman. Men seni súyiklim, I love you, janıńda bolaman, I need you. Ketpe janım qasımnan, my baby, aynalayın qoyıw qasıńda, lady. Губы нежные, поцелую я, ókpeleme, uyalma, любовь моя. Хочу осенью, весны и лета я ждал такую девчонку, как ты, всегда искал. В жизни моей пайда болды красавица, за тобой бегаю, тебе это нравится. Yosh, murındıq atası. Радость моя, onday гордая бола бермесе, я лечу к тебе, странная бола бермесе. Увидев тебя, как ты танцуешь, постоянно меня ты ревнуешь. Как мне приятно, меня ты целуешь, как мне приятно, меня ты любишь. Как в кафешке с тобой мы сидели, мороженое не спеша мы ели. Пусть будет так, чтобы я коммуна пела, пусть будет так, чтобы она меня хотела. Пусть будет так, чтобы наша любовь кипела, пусть родаки добро нам желали. Выпьем за всё. Kózim tórt boldı seni kútip, meniń gúllerim soldı. Asıǵaman janıńa, saǵınaman seni kórmey bir kún taǵı da. Kamu, kamu, kommuna meniń, kommuna meniń. Hesh kimge bermeymen men seni, bermeymen seni. Kamu, kamu, kommuna meniń, kommuna meniń. Hesh kimge bermeymen men seni, bermeymen seni. Hey! Seni saǵınaman, janıńa barıwǵa janım talpınaman. Maǵan qarap kúlgenińdi qáleymen. Eske alıp aylı túndi hesh umıtpaspan, hesh adaspaspan. Seni janı-janıńa men bara almasam, júzlerińdi súyikli súye almasam, dártlerimdi hesh kimge men ayta almasam, seni shın júrekten súyemen, janım. Kamu, kamu, kommuna meniń, kommuna meniń. Hesh kimge bermeymen men seni, bermeymen seni. Kamu, kamu, kommuna meniń, kommuna meniń. Hesh kimge bermeymen men seni, bermeymen seni. Hey! Hey! Raxmet! Dawam etemiz, ázizler. Jáne de namalarımızdı dawam ettiriw ushın Aydos kúyew balamızdıń jaqın qádirdan ustazı, qaraqalpaq estradasınıń ájayıp juldızı Timur Qarashaev. Marhamat. Raxmet. Toylar múbárek bolsın. Aydosımızǵa baxıt tileymiz. Qosıqlarımız murındıq atası Baxa hám de Dilya qurdasımızdıń atınan marhamat. Yashańız, jaslar! Eppa! Yashańız, jaslar, qáne, kettik birge. Eppa! Kiyseń qısqa kiyim, sóz eredi keyin, ózgertpe ózińdi. Yashańız, qáne! Tábiyiylik kúshi, erinleriń isik, búldirme júzińdi. Aha! Kiyseń qısqa kiyim, sóz eredi keyin, ózgertpe ózińdi. Tábiyiylik kúshi, erinleriń isik, búldirme júzińdi. Yashańız, qáne! Erketayım meniń, quwırshaǵım bolma, anama bol kelin, erteńińdi oyla. Erketayım meniń, quwırshaǵım bolma, anama bol kelin, erteńińdi oyla. Aha! jasalma, boldı, qoy, asırma, boyama kózińdi. Tıńla meni, esit, shashlarıńdı kesip, ózgertpe ózińdi. Kirpigiń jasalma, boldı, qoy, asırma, boyama kózińdi. Erketayım meniń, quwırshaǵım bolma, anama bol kelin, erteńińdi oyla. Erketayım meniń, quwırshaǵım bolma, anama bol kelin, erteńińdi oyla. Erketayım meniń, quwırshaǵım bolma, anama bol kelin, erteńińdi oyla. Erketayım meniń, quwırshaǵım bolma, anama bol kelin, erteńińdi oyla. Aha! Dawam etemiz, marhamat, jáne de sizler ushın shoq qosıqlarımızdı, marhamat. Qáne, Bahadır aǵamızdıń joralarınıń atınan, Aman aǵamızdıń atınan, qáne. Jashamız, jaslar! Hey! Janım-aw, janımda júrshi, jıraqlamay. Meni kórgende juwırıp kelshi, qulaq qamay. Men ózińnen bolsam eger jıraqta, tınıshında júrshi, hesh kimge de unap qalmay. Men ózińnen eger bolsam jıraqta, tınıshında júrshi, hesh kimge de unap qalmay. Aha! Janım, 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 janım meniń. Kúnim, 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 kúnim-ay meniń. Meni kúydirme, meni kúydirme, meni kúydirme. Janım, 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 janım meniń. Kúnim, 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 kúnim-ay meniń. Meni kúydirme, meni kúydirme, meni kúydirme. Aha! Albıraysań meni kórseń, sóyley almay. Sóyleskende sen ózińe kele almay. Men ózińnen eger bolsam jıraqta, tınıshında júrshi, hesh kimge de unap qalmay. Janım, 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 janım meniń. Kúnim, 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 kúnim-ay meniń. Meni kúydirme, meni kúydirme, meni kúydirme. Janım, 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 janım meniń. Kúnim, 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 kúnim-ay meniń. Meni kúydirme, meni kúydirme, meni kúydirme. Jashamız, jáne de sizler ushın shoq qosıqlarımız benen, marhamat. Oynaymız, jaslar! Aha! Qáne, Bahadır aǵamızdıń joralarınıń atınan Aman aǵamız, yoshamız, qáne. Yoshamız, qánekey. Aha! Tanıspaǵan naması, sózi, este qalǵan qosıqtıń ózi. Eles bolar balalıq gezim, jańlaǵanda bárha naqıratı. O, Jinuni, kimge uni gapluni? Ay, Jinuni, kimge uni gapluni? Oy, oy, Jinuni, Yashańız, jaslar! Lappada! Yappa! Oynaymız! O jinoni, kim guni gapluni? Ay jinoni, kim guni gapluni? Oy, oy jinoni, kim guni gapluni? Ay, ay jinoni, kim guni gapluni? Aha! Salamat bolǵaysızlar. Jáne de ájayıp namalarımız dawam etedi. Endigi náwbetti shireli hawaz iyesi, professional atqarıw sheberligine iye bolǵan, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, elimizdiń, xalqımızdıń súyikli perzenti Bahadır Azimbetov! Assalawma áleykum bárshege. Toylar múbárek bolsın, toylar toylarǵa ulassın. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Murındıq ata-anası Bahadır dostımızdıń shańaraǵı atınan miymandamız, ázizler. Oyın-zawıqlar dawam etedi. Awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Súyemen, súyemen dep alda meni, kewlimniń ıshqı baǵı janıp ketsin. Júregim izlerinen qalma dedi, ishtegi dártlerimdi alıp ketsin. Súyemen, súyemen dep alda meni, kewlimniń ıshqı baǵı janıp ketsin. Júregim izlerinen qalma dedi, ishtegi dártlerimdi alıp ketsin. Awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Ay, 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 awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Seniń tek saǵınǵanıń men, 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 men. Meniń tek oylaǵanım sen, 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 sen. Arzıwlar, ármanlarım qaldı ózińde. Boylarım boylarıńa teń, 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 teń. Seniń tek saǵınǵanıń men, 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 men. Meni tek oylamaǵan sen, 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 sen. Arzıwlar, ármanlarım qaldı ózińsiz. Oylarım oylarıńa teń, teń, teń. Awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Ay, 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 awılıńa baraman, jıllar ótti aradan. Men ózińdi saǵınıp, sen dep keldim qaladan. Salamat bolıńlar. Áziz miymanlar, oynaǵan ayaq-qollar sharshamasın deymiz. Bárshege raxmet, muzıka raxmet. Keliń, sanawlı minutlarǵa óz orınlarımızdı iyelep otırıp alıwlarıńızdı ótinish etip soraymız. Sebebi biz kelin-kúyew valsine náwbetti beriwimiz kerek. Húrmetli botlar, óz orınlarımızdı iyelep alamız, marhamat. Sanawlı minutlarǵa centrdi ashamız, ekinshi ulicanı islep-leymiz. Toylar bárshege múbárek bolsın. Marhamat, sanawlı minutlarǵa ortamızdı ashıp alamız da, Aydos hám de Ayzada kelin kúyewlerimizdi kelin kúyew valsi ushın Saltanat saray toyxanası orayına kelip alıwlarıńızdı ótinish etip soraymız. Ózgeshe kún, ózgeshe sáne, ózgeshe kúnde, ózgeshe adamlardıń toyı. Al, házirde men ortamızǵa Aydos hám de Ayzada kelin kúyewlerimizdi shaqırıp, kelin kúyew valsin de tamashalap alamız. Onnan soń viktorinalıq konkurslarımızdı da baslaytuǵın waqıt jetip keldi. Marhamat, Aydos hám de Ayzada kelin kúyewlerimiz tayın bolsa, men saxnamız tórine elimizdiń, xalqımızdıń súyikli perzenti, estradamızdıń ájayıp juldızı, ónerdegi hám de ómirdegi ustazımız Bahadır Razımbetovtı ortamızǵa shaqıramız. Marhamat, ustaz. Aydos, jaqınlaymız ortaǵa. Salamat bolıń, jaslarımız baxıtlı bolsın. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Ay mańlayıń, ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Tawsılmas meniń itimarım, oynayın túsip oyınıńa. Hansada qızdıń tumarın, taǵıp qoy janım moynıńa. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip oyınıńa. Xanzada qızdıń tumarın, taǵıp qoy janım moynıńa, moynıńa. Aydan da arıw jamalıń, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń. Aydan da arıw jamalıń, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń, ózimniń. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Ay mańlayıń, ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Salamat bolıńlar. Kúyew balanıń jora-joldasları bar ma? Bárimiz bir jerge jıynalamız ba? Marhamat. Trendtegi qosıqtan bolsın dep atırıptı, birge aytamız dep atır, ya? Aytamız ba? Marhamat. Qáleseń, vals oynasań hám boladı. Seniń sol bir sulıw kózińdi kórdim-aw búgin bir qızda. Seniń ay kibi júzińdi kórgendey boldım-aw juldızda. Seniń sol bir erke nazıńdı kórdim ǵoy kóldegi tolqında tıńlasa seniń sazıńdı, sel bolıp jawar bultıńda. Kettik, hámme birgelikte. Kórinbey kettiń qaylarǵa, ózgeden baxıt taptıń ba? Tańlar aǵarıp atqanda, sen meni oylap jattıń ba? Ay júzer tınıq aspanda, sendey sulıwdı saǵınıp. Juldızlar sáwle shashqanda, esleymen seni qamıǵıp. Dalamnıń sulıw gúliseń, ármanım meniń altınım. Mum basıp qalmasın kúlisiń, esleymen seni hár kúni. Seniń sol bir erke nazıńdı kórdim ǵoy kóldegi tolqında. Tıńlasa seniń sazıńdı, sel bolıp jawar bultıńda. Kettik, áne. Kórinbey kettiń qaylarǵa, ózgeden baxıt taptıń ba? Tańlar aǵarıp atqanda, sen meni oylap jattıń ba? Ay júzer tınıq aspanda, sendey sulıwdı saǵınıp. Juldızlar sáwle shashqanda, esleymen seni qamıǵıp. Sendey sulıwdı saǵınıp. Ey, saw bolıń, jigitler. Baxıtlı bol. Saw bol, saw bol. Salamat bolǵaysızlar, ustazımız Bahadır Razımbetov toyımızda xızmette boldı. Ustaz, jáne bir márte raxmet, toylar múbárek bolsın. Al endi, áziz miymanlar, toyımızda búgingi aytıp atılǵanday, minekey, qaraqalpaq estradasınıń ájayıp juldızları miymanda boladı dep aytılıp ótilgen edi. Al endigi náwbette ustazımız, Qaraqalpaqstanda xızmet kórsetken artist Bayram Perdebaev ustazımız búgin toyımızda miymanda bolıp kelip otır. Marhamat, kelin-kúyewlerimizdi ortamızǵa shaqıramız. Men ortamızǵa kelin-kúyewlerimizdiń ata-analarımızǵa sawǵa-salamlardı tapsırıw ushın tayınbız. Aydos hám de Ayzada, marhamat, tayarlanıp alamız. Maestro muzıka, DJ. 813, dalaǵa shıǵıp ketemiz, 813. Xumor ko'zligim, ko'zlari yuzlaridan. Raxmet. Aw, yaqshı, apa. Aw, aytajaqpan, sol sizge, siziń sawǵańızdı tayarlayjaqpız ǵoy, qudaǵay apa-aw. Sizler ushın ǵoy hámmesi, bizler ushın emes, sizler ushın. Kelin-kúyewler, marhamat. Mına gúllerimizdi kimge aparatpız? Ele, jigitler, asıqpayıq ta, nege asıǵıp atırsız? Men hayran qalıp atpan. Aǵalar, Asıqpayıq, analarǵa sawǵa bar. Birinshi ata-analardı shaqırıp alayın ortaǵa. Aydostıń aǵaları, ya? Sál asıqpaymız. Kelin-kúyewler betke aparıp turıń sawǵalarıńızdı. Kelin-kúyew betke aparamız, ya? Qaraqalpaqsha túsinesizler me? Kelin-kúyew betke aparamız, marhamat. Men mikrofon jalarına Aydos kúyew balamızdıń Asqar tawday ákesin, Bahadır aǵamızdı ortaǵa shaqırayın, Qalısh apamdı ortaǵa shaqırayın. Qudaǵay aǵamız Nurman qudamız benen Aynash qudaǵayımızdı, Bahadır murındıq atası menen Dilafruz murındıq apaların ortaǵa shaqırıp, kelin-kúyewlerimizdiń ata-analarına tayarlap qoyǵan sawǵa hám de salamların tapsırıwǵa ruxsat soraymız. Marhamat, Bahadır qudamızdı, Nurman qudamızdı, Qalısh qudaǵay menen Aynash qudaǵaydı, Bahadır murındıq atası menen Dilafruz murındıq apaların ortaǵa shaqırıp, ata-analarımızǵa sawǵa hám de salamların tapsırıwǵa ruxsat soraymız. Muzıkanı ashıńqıra. Ákem meniń dáwletim, anam meniń jánnatım, bawırlarım qanatım, birge baxıt tabatın. Ákem meniń dáwletim, anam meniń jánnatım, bawırlarım qanatım, birge baxıt tabatın. Raxmet. Aydostıń ákesi Bahadır aǵa menen Qalısh apanı shaqırıp jiberetuǵın kim bar xızmette júrgen? Aǵayin-tuwısqanlar, ya, shaqırıp jibereyik. Bahadır aǵa, toylar oń bolsın, ustaz. Keliń, ortaǵa jaqınlań. Qalısh apam qayda? Qalısh apa, biziń ustazlardıń ózi xızmette júr. Sonsha Aydostıń joraları bar. Raxmet, joralar, sizlerge. Alla razı bolsın. Toyda jorańnıń qasında turǵansha, mına jaqta xızmette turayıq bir-eki jigit. Aydostıń joraları, ya? Alla razı bolsın. Mine, ustazlarımız toyda xızmette júripti. Ata-analarımız tayın bolsa, biz náwbetti ata-analarımızǵa sawǵa-salamlarımızdı tórge ketemiz. Ájaǵa, sawǵalar tórge aparıń, Aydos betke aparıń, soyaqtan alıp kelesizler. Raxmet. Muzıkanı ash. Bahadır aǵamızdıń búgingi shańaraǵındaǵı toydı sıylap, ustaz, toyıńız toylarǵa ulassın, minekey. Sonday bir Alla súygen, Allanıń nurı jawǵan adamlar ekensiz. Sizlerdiń kewlińizdi sıylap, shańaraǵıńızdı sıylap, sonsha adam juwırıp-jortıp xızmetińizde júr. Iláya, usı perzentlerińizdiń kamalların kórgeysizler. Usı perzentlerińizden aqlıq, shawlıq súygeysizler. Quda qálese, Bahadır aǵamnıń aqlıqları salıq hám de salıqalı bolıp, ataların, apaların hajı saparına jibergendey jaqsı aqlıqlar tileymiz. Búgin Aydos penen Ayzadan emes, búgin sizlerge raxmet aytıw ushın bir ájayıp insan házirde sizler ushın kelip otırıptı. Bahadır aǵam ushın, Nurman aǵam ushın kelip otır. Aydos penen Ayzadadı sonday dárejege jetkizgen áwele Alla taala bolsa, onnan soń Asqar tawday ákesi, aq jawlıqlı anası boladı, ázizler. Biz bendeniń bul dúnyada bes kúnlik, bul dúnyada biziń tek bir baylıǵımız bar, ákemiz hám de anamız. Kerek bolsa, janın berip jiberetuǵın tek bir adam boladı eken, ol bolsa áke menen ana boladı eken. Ómirlik joldasımız da, seniń rodnoyıń hám, seniń tuwısqanıń hám kerek bolsa, qolınan hesh nárse kelmeydi, janın bere almas eken. Biraq ata-ana perzent ushın hámiyshe jan beriwge tayın boladı eken. Áziz miymanlar, keliń, búgin Saltanat saray degen toyxanamızǵa ata-anası bar adamlar kelgen bolsa, bir minut ornımızdan turıp, shapalaq, qoshemet urıp turamız. Raxmet. Ana, oń qaptalda araq iship otqanlarǵa bir awız aytıp jiberiń, mına jaqta kelin-kúyewdiń ata-anası turıptı dep, oń qaptaldaǵı. Araǵıńdı keyninen isherseń, ájaǵa, bir ornıńnan turıp, ata-anamızdıń húrmetine qol shapalaq, qoshemetlerińizdi urıp turıń. Aydos hám de Ayzadanıń ata-anasıları ushın sawǵa-salamlarımız bar. Ortamızda Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Bayram Perdebaev, marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum, miymanlar. Toylar múbárek bolsın. Qosılıp atqan jaslarǵa baxıt tileymiz. Baxtımızǵa ata-analarımız aman bolsın. Murındıq atası Bahadır dosımızdı hám qutlıqlap qalamız. Toylar múbárek bolsın. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Baxtımızǵa ata-analarımız aman bolsın. Demleri ǵániymet hár bir adamnıń, máńgige jaynamas ómirdiń gúli. Qánekey bola alsam ata-anamnıń beliniń mádarı, kóziniń nurı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Raxmetler aytayın qolıńnan uslap, shámenzar baǵlarǵa kireyin baslap. Dúnyanıń islerin bir shetke taslap, ulıń bop turayın bir hadal ulıń. Raxmetler aytayın qolıńnan uslap, shámenzar baǵlarǵa kireyin baslap. Dúnyanıń islerin bir shetke taslap, ulıń bop turayın bir hadal ulıń. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Aydos inimizge baxıt tileymiz. Bahadır aǵamızdıń shańaraǵındaǵı toylar toylarǵa ulassın. Bársheni oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Marhamat. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Bárshe gruppalas doslar, húrmetlerine marhamat. Hey! Ha! Murındıq atası, murındıq apasınıń atınan qutlıqlap qalamız. Hey! Hey! Murındıq atası, Bahadırjannıń ustazı, Bahadırjannıń atınan dep atır. Shayqalar awıldıń baǵı, júregimde sol qızdıń daǵı. Say boyında jılwa naz benen suw almaǵa keledi taǵı. Say boyında jılwa naz benen suw almaǵa keledi taǵı. Kúlip qarap naz benen baǵı, júregime ıshq otın jaǵı. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Erpolattıń atınan marhamat. Hey! múbárek bolsın. Sıńǵırlaǵan háykel túymesi, jeńgesiniń sulıw biykeshi. Ashıq bolıp qalar kórgenler, say boyınıń ol qız erkesi. Ashıq bolıp qalar kórgenler, say boyınıń ol qız erkesi. Kúlip qarap naz benen baǵıp, júregime ıshq otın jaǵıp, jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Raxmet. Qosıqlarımız, sazlarımız dawam etemiz, ázizler. Búgingi toy iyelerin qutlıqlap, elimizdiń, xalqımızdıń súyikli perzenti, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, náwbetti Baxtiyar Jumataevqa beremiz. Marhamat. Toylar toylarǵa ulassın. Raxmet. Assalawma áleykum, toy miymanları. Toylar múbárek bolsın. Aydos inimiz baxıtlı bolsın, qosa qarısın. Qala berse, búgingi toyımızda murındıq atası Bahadır inimizdiń, kelinimiz Dilyanıń atlarınan xızmetke keldik. Qosıqlarımız sizler ushın, oyınlarımız dawam etedi. Marhamat. Mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Jaslıqta ne kúnler ótpeydi bastan, qosıqqa sıymaydı-aw aytsam bir dástan. Jıyranday juwırıp órtendim jastan, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Jıyranday juwırıp órtendim jastan, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Qaydasız, sulıwlar, qayda júresiz? Qaysı shámenlerdiń gózzal gúlisiz? Sizlerdi esleymen geyde men únsiz, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Sizlerdi esleymen geyde men únsiz, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Bári perishte máhi júzleri sulıw, lábleri qaymaqtay kózleri sulıw. Naz etip kúlgende júzleri sulıw, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Naz etip kúlgende júzleri sulıw, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Qaydasız, sulıwlar, qayda júresiz? Qaysı shámenlerdiń gózzal gúlisiz? Sizlerdi esleymen geyde men únsiz, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Sizlerdi esleymen geyde men únsiz, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Nókisten kelgen Asqar inimiz atlarınan. Ey! Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Jeńgeleriń shap jaqqan, tandır-tandır nan japqan. Jeńgeleriń shap jaqqan, tandır-tandır nan japqan. Miyman kútip toy sawıp, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip toy sawıp, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń láskige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń láskige, kórgen kózdi kúydirip. Toyımız miymanı Nókisten kelgen Romannıń atınan marhamat. Murındıq ata, murındıq apasınıń atınan Bahadır, Dilyanıń húrmetine. Ha, jashańız! Ho! Qáne, ha, ha! Muqam sıyla. Dayısınıń toyında jiyenler el bolajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq. Hey! At qosıptı aylawǵa, tulparına gápim joq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Bota tatıw gúlleler, bas palwanǵa talaban. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Hey! Quda degen mıń jıllıq taq basında sanalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Ǵáziynesi Qudaydıń bolsa elde toy bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Hey! Keliń qáne hámmemiz toydı toyday toylayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shaq shaǵala, shaǵala, shaptım meniń jaǵala, ılay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Shaq shaǵala, shaǵala, shaptım meniń jaǵala, ılay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Oy, raxmet, salamat doslar. Endi Aydostıń bárshe klasslas doslarınıń atınan, China bratan bolsın dedi qáne. Aydostıń bárshe odnoklassnik dosları toyı menen qutlıqlaydı qáne. Нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнать, кто такой Чина, а? А? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан, в шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина. Aydostıń klasslas dosları toyı menen qutlıqlaydı qáne. Qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan, sender qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan, sender qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan, sender qanaatlandırılmaǵanlıqtarıńızdan. Короче, Chinanı bilsem boldı. Qulaq sal, tıńla, China bratanda. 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 Qulaq sal, tıńla, China, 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 qulaq sal, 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 qulaq sal. Vor der Tür stehen rund 1000 Mann. Bitches gibt keinen Kuss auf die Hand. Nur Fotos plus Autogramm. Easy, easy, tamam, tamam. Immer rufen die Kunden mich an. Und sie bringen mich um den Verstand. Heute schreit es 100 Gramm. No sıkıntı, tamam, tamam. Hab eine Money. Rock, rock your body. Durch die Stadt im Ferrari mit Kafkas und Barbies zu 'ner 80er-Party. Red nicht von an. Der Beat geht babam, babam. Beste Ware aus Amsterdam. Tamam, tamam. Aydostıń bratı, ajaǵası, Timur ajaǵası toyıńız benen qutlıqlaydı. Jorası, Eshalaq jorası toyıńız benen qutlıqlaydı. Endi qollarıńnan bir kese shay ishkim keledi degen qosıq bolsın dep atır qáne. Marhamat, yoshamız, bratı Timurdıń atınan. Jorası, Eshalaq jorası toyıńız benen qutlıqlaydı qáne. Ey, yoshamız qáne. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Yoshamız, marhamat, aǵası, bratı, Timur aǵasınıń atınan. Jorası, Eshalaq jorası toyıńız benen qutlıqlaydı. Yoshamız qáne. Kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men. Bahadır aǵamızdıń joraları Aman aǵa, Yoshjan edi. Saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım. 90-jıllardaǵı súwretińdi. Timur bratı toyıńız benen qutlıqlaydı. Jorası Eshalaq jorasınıń atınan jáne de. Abbas. Umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Ras. Salamat bolǵaysızlar, toylar toylarǵa ulassın deymiz. Oynaǵan ayaq-qollar sharshamasın, marhamat. Sanawlı minutlarǵa óz orınlarımızdı iyelep otırıp alamız. Ortanı keńnen ashıp alıp, Aydos hám de Ayzadanıń jaslar toyı dawam etedi, marhamat. Mikrofon kanalların sál kúsheytip beriwlerińizdi ótinish etip soraymız da, bárshe miymanlar óz orınlarımızdı iyelep otırıp alamız. Qashamız, maestro muzıka, marhamat. Baxa. Bahram. Serik. Raxmet. Hay, hay, tamadalar jumsap júrgenseń ǵo toyda. Toylar múbárek bolsın. Al, áziz miymanlar, bárshemiz óz orınlarımızdı iyelep otırıp alayıq. Al, mamalarǵa gúl berdik. Kelin-kúyew valisi Bahadır Azimbet ketti Aydos aǵa. Bayram Perdebaev keldi Aydos aǵa. Haw, janım deydi. Alasań ba? Bereyin ba? Biziń Aydos aq kókirek, kishkentay balalar jaqsı kóredi. Má, qolıń qaytpasın. Muzıka maestro, usı balamızǵa. Raxmet. Aydos, Ayzada, óz orınlarımızdan turıp ortaǵa keleyik, aǵayinler. Toyımızdıń kulminacionnıy jerine jetip keldik. Instagram, TikTok, YouTubetıń videoları tayın bolsa, biz ortada viktorinalıq konkurslardı baslayjaqpız. Búgin órteneyin dep tur toyxana. Sebebi Aydostıń jora-joldası menen Ayzadanıń dosların ortada jarıstırıwımız kerek. Onıń ushın bir shapalaq, xoshametti qattıraq urıw kerek. Muzıka. Shapalaq bar ma? Aydos penen Ayzada. Aydos penen Ayzada. Qol shapalaq bolıp tursın. Stop, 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 stop. Jańaǵı muzıkaǵa shapalaq urıp tursańız, ortada toqıymız. Salamat bolǵaysızlar, toylar múbárek bolsın. Ey, raxmet. Ayzada kelinimizdiń tuwısqanları sawǵasın tapsırıp ala qoysın, odan soń igranı bere qoyadı ekenbiz, ya. Marhamat, tuwısqanlar, jaqınlaymız. Ayzada kelinimizdiń tuwısqanları ortaǵa shıǵıp, eki awız tilek aytpasa, men igra ótkize almaytın bolıp turman. Marhamat, kelin-kúyewlerimizdi tayın bolsaq, Aydos, Ayzada tayın bolsa, tuwısqanları ortaǵa jaqınlap, bir-eki awız tilek aytamız da, sawǵalarımızdı tapsıramız. Marhamat. Kúyew balam Aydos, qarındasım Ayzada, baxıtlı bolıń. Qosqanıńız benen qosa qarıń, hámiyshe aldımızda aman júrgeysiz. Ayzada qarındasım, bolajaq endi eneń menen atańnıń xızmetin Aydos kúyew balam menen bir teńdey kórgeysiz, xızmet etip júre bergeyseń. Baxıtlı bolıń. Muzıka maestro, marhamat, Ayzada kelinimizdiń tuwısqanlarınıń sawǵa-salamları. Gezlestik biz sol keshte toyda, dedim birden anama-ya. Júrmeydi eken júrekke ayla, qudasha qız молодая. Biylep shıqtım ortaǵa qaray, qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Дорогая. Esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balqadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Raxmet. Endi, áziz miymanlar, ruxsat berseńiz, ortada bir eki jastıń jaslar toyı bir jaslar toyday bolıp ótsin. Ya, ortaǵa shıǵıp tilek aytpayıq, onıń ornına kelin-kúyewlerimizdiń jaslar toyın qızdırayıq, tileklerimizdi otırǵan orınlarda ayta beremiz. Súwretke túsip alǵan bolsaq, Aydos penen Ayzada kelin-kúyewlerimizdi ortaǵa shaqıramız. Aydos, Ayzada, maestro, marhamat. Kerek emes endi ol. Aydos. Ózim boylap salqın ubaq kechinde, kechinde, suw shashıshıp oynaǵan gez esimde, esimde. Ayqalısqan al ushırdı eslesem, eslesem, hali daǵı quwat beredi sezimge, sezimge. Hali daǵı quwat beredi. Raxmet. Aǵayinler, ortada bir tawıq tóbelestirip atqan joqpız, yamasa bir úlken tóbeles bolıp atqan joq. Otırıp alayıq, ya? Otırıp alayıq. Aydostıń toyı, otıramız. Hámmege kórinsin, hámmemiz óz orınlarımızdı iyelep otırıp alamız. Kúyew balanı shorla shaqıraman. Hámmeńiz igraǵa shıǵasız. Men bilemen, sizler tayarlanıp tursızlar. Otırıp alayıq, qánekey, muzıka maestro, otırıp alamız. Otıramız, hámme otırıp alayıq. Keremet emes pe qosılsa eki asıl? Útiktep otırasıń kóylegimniń jaǵasın. Alınım bolsa kúte tursın. Aydos kúyew balamız meniń janıma, al kelin bolsa stoldıń eki tárepine, ekewińiz eki tárepte tartısıp, endi eki tárepti jarıstıratın waqıt keldi. Aydostıń toyına qoyılǵan sawǵalardı kórip tursızlar. Demek, qımbat bahalı sawǵalardıń barlıǵı bular kelgen miymanlarǵa, biraq kelgen miymanlardıń arasında búgin teatralnıy institut bar, KVNshikler bar, olardıń barlıǵı da búgin sawǵa alıp ketiw kerek. Sonıń ushın házirde men Aydos inim ushın jeke ózimniń atınan, endi hár toyda sawǵa berip atırmız, jeke ózimniń atınan 100 000 som aqshalay sıylıq baslayıq. Shapalaq, qoshemet urıp turamız, mınaw meniń atımnan. Raxmet, Aydos. Mine. Tamadanıń óziniń atınan aqshalay hám sıylıqlar bolsın. Men sol aqshanı jaqsı kóretin tamadaman. Házir 100 000 som tamadanıń atınan ketti. Aydos, ózimniń murındıq balam. Toy bolsa biziń murındıq balań toyınday bolsın dep, Bahadır degen aǵası hám 100 000 alıp keldi ǵo ortaǵa. Bahadır murındıq ata bar ma? Baqa, baqa, baqshaq, basıń nege jalpaq? Raxmet. Mına mádeniyattıń adamlarında aqsha kóp. Shapalaq urıp tursańız, aqshası qaltasınan shıǵıp kete beredi al. Tamadań atınan 100 ketti, murındıq atań atınan neshe júz ketedi? 10 000. Davay, tamadanıń atınan 100, murındıq atasınan sawǵanı kóbeyteyik. Aqshalı sıylıqlar. 200 ketti, muzıka! Shapalaq urıp turamız murındıq ataǵa, raxmet, ornımızǵa barıp alamız. Endi biziń mına Aydostıń toyı jaqsı ótse, kimniń toyı jaqsı ótedi? Birge kontra oynap júrgen jerimiz bar dep, jaqsı kórgen aǵań kelip otır. Anaw shap-shap shapalaq degen qosıqtı berip turasań, yaqshı ma? Hár qaysısınıń atın aytaman, kelip neshe somnan pul saladı eken, kóremiz al, aǵayin. Ortaǵa awpı menen jaqsı oynaydı ózi. Qaraqalpaq estradasınıń ájayıp juldızı Timur Qarashaevqa shapalaq bolıp tursın. Muzıka. Tima! Kettik al, 100. 100. Raxmet. Oho, tandırshıqqa 200 ketti. Общий 500 boldı. Al endi, oybu, telefonlar tolıp ketti ǵoy. Sál ashayıq ortanı, áy, aǵayinler, sál ashıp alamız. Toy bolsa biziń Aydos rodnoydıń toyınday bolsın dep, qaraqalpaq estradasına ketti, Baqaǵa shou ketti. Endi mınaw jas vayner bar. Ózi tamada, Shomanaydıń jigiti, Nexia bar, Serikjan. Shapalaq, qoshemetler bolıp tursın. Serik, Serik, se, se, se. Oybay, raxmet, shoshańlamay aqsha ber, nervqa tiyme. Al, adamlar 200den jiberip atır, óziń bil. Klik degen zat bolmaydı, nalichka bolsa bolǵanı. Yaq, az qaltasınan beriw kerek. O, xanımlar menen mırzalar, Seriktiń qaltasında dımbıldıq hám joq. Bar ma, joq pa? Úshke deyin sanaymız. Bir. Sonsha Shımbaydıń aldında Seriktiń qaltasınan 100 000 shıqpay ma? Eki. Eki yarım. Úsh. Shapalaq, qoshemet, Serik Vayner. Stop, oybay, janım, janım, sadaqa berip atqanday sanadıń-aw, jan. Birew berip jiberdi, sol ǵoy. Tapsırayın da aman-saw dep. Negizi Aydostıń 500 qarızı bar edi mennen da. Sonı keshtim dep ayta qoyayın dep em, mikrofon bermediń ǵoy. 100 000 bermen, birew bolıp qaldım, kórdiń ba, demde. Raxmet, Timurdıń barına shúkir de sen. Timurǵa raxmet aytıp bar, ketiń bar, nervqa tiymey. Al, biz dawam etemiz, muzıka bolıp tursın. Jáne kim bar mına jerlerde? Ey! What, man? Agro, agro, agro life, Ruslan degen agro life. Kostyum shalbar boyında oynap shıqtı agro life. Rus, Rus, Ruslan, Ruslan mobil shop degen. Shapalaq urıp turıńlar, Ruslan degen agro life. Baha qashı oynaydı, toylarǵa ol shıǵadı. Raxmet. Bereseń ba, bermeyseń ba búgin? 200 qoydı potoloktı. Demek, Ruslan Agro Life neshe júz som bere aladı eken, kóreyik. Bir de, oybay, jan, qoyshı, ey, mınaw. 150. 200. 250! Shapalaq urıp turıw kerek mına jerde. Potologın Ruslan qoyıp ketti. 250. Bahadır aǵa, sanap otsań ba, aǵa, polnıy toy jawamız búgin. Toy bolsa, biziń rodnoydıń toyınday bolıp, anaq estradasınıń juldızı, qádirdan dostıń, teatralnıy institutta oqıydı, jigitlerdiń atınan Erpolat shaqırmasaq bolmaydı. Muzıka, Erpolat! Jiber! Jorası Erpolat! Erpo! 100! Raxmet. Sana, sana. Uyat joq bizlerde. Sanap al, sanap al. Uyat-puyat joq bizlerde. Qansha? 177, shapalaq boladı, 100den normalno. Endi qara, toqtap tur, endi qoyıp tur. Búgingi toy jaqsı ótsin dep, ózimniń úlesimdi qosayın dep, Baqaqa shou degen teatrdıń ájayıp aktyorı, shapalaq, xoshamet astında ortamızǵa kalash penen jaqsı oynaydı, Japarov Bahadır. Shapalaq qayda? Japarov! Japarov! Ne qılıp atırsızlar? Birewdiń aqshası ǵo, buyırmay júrer dep ózim aqshamdı berip attım. Oy, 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 baǵanaǵıń izin jawıp atpan de uyalmay, ya? Al, Bahadır aǵa, ne bar? Baǵana murındıq atası betashardan 1000 som berip edi, qaytarıp berejaqpan sol. Murındıq atası 1000 som berip edi, qaytarıp berejaqpan deydi. Shapalaq, xoshamet, 100. Jáne bar ma, izi bar ma? 150. Mınaǵan bet joq, berseń ala beredi eken. Raxmet, janım, toyıń da qaytsın, aǵalar, bu jerde aqsha emes-aw, prosto kimniń qaltasında qanday aqsha bar dep. Bozatawdıń jigiti, domalaq baslı krasavchik, atı onıń Sámenip degen Axmetjan degen tamada kiyatır. Shapalaq! Axmet, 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 met, met, Axmet. Shapalaq qayda Axmetke? Bas, bas, basa ber. Shap, shap, shaba ber. Raxmet. Oy, o. 200 som, muzıka maestro. Raxmet. Sana, sana, общий sana. Muzıka, sanap alamız qáne. Bir, eki. They call me Cuban Pete. I'm the king of... Janım, mınaw hám ıras sanap tursań ba, neshe som eken? 1 million 377 mıń. 2 millionǵa jetpese baslamaymız, durıs pa? Shapalaq urıp turayıq, 2 millionǵa aparayıq oǵıraǵın. Jorası, atıńız? Atabek. Qanday jora? Rodnoy jorası. Rodnoy jorası. Neshe jıl boldı? 4-5 jıl boldı ǵo. Mına jerde rodnoy emes jorası 250 berip ketti. Endi rodnoy joralar berse bir 500 beretin shıǵar endi, ya. Rodnoy emesler 250 bergende rodnoy qansha beredi? Kim o rodnoy emes jorası? 200. Anaw Ruslan Agrolife degen 250 berdi, rodnoy emes, ol ma tanımaydı, ara-tura kontrolnıydı sol. Olar birge jasaydı ǵo. Birge jasaydı. Короче, neshe som berejaqsań, aytsa. Muzıka maestro, urıp turamız qáne, 100. 200. 300. Stop, stop, toqta, toqta. Ana, hámmeńiz jıynalıp bir adamǵa 500 tayarlań tez. Atabek, raxmet, toylarda qaytsın, oń bolsın. Bar ǵoy ele. Bar ma? Jiber izi, muzıka. 301 mıń. Молодец. Ortanı ashıp alamız. Ey, 301den ótkiz birewińiz, yaqshı ma? Kim bar, kim qaldı? KVNniń atası Agrolifeta oynaydı. Qaraqalpaqtıń atın Tashkentte shıǵarıp júrgen Áli degen KVNniń qudayına bir shapalaq bolıp tursın. Qaraqalpaq KVNniń juldızı Áli! Áli aǵa, Áli aǵa, Áli aǵa. Áli aǵa neshe som berdi? Neshe som berdi? Neshe Kelisimlerde. Stop. Qansha? 300. 300 birden ótkiz, 301, analar urıp turıptı, 300. 320. 320, shapalaq! Shapalaq qayda? Nasty. Tandırı shıqqay, toy toyday bolsın, way, way. Endi bul kimdi, bul kim qaldı eken, ya, mına jerlerde? Bir qatar boldı ma? Bayram, aqshań bar ma qasıńda bir-eki som? Proezdge alıp qoy, ya? Kim? Oybo! KVNlerdiń, KVNshiklerdiń arasında bir eki duet bar. Birewi, ekewi bir-birine jarasadı. Birewiniń ochkiyi bar, birewiniń ochkiyi joq. Ózi Shomanaydan shıqqan qaraqalpaq xalqınıń súyikli perzenti Bádók penen Muxa. Bádók penen Muxań. Qayda? Bádók penen Muxań. Muxa, Muxa, Muxa. Raxmet. Shaqır ana, mister Otabek qayaqta? Mister Otabek kanalı. Ortanı ashıp jiberemiz, muzıka maestro, ortanı ash. This little Chico on fire, he no lie. When y'all slipping, he running the game. Now big bang boogie, get that kitty little noogie in a nice, nice little shape. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, "Walk this way." Aqshańız joq bolsa, aqsha. 320 mıń potolok qoyıp ketti. 320 mıń, endi ekewińiz oylasıp 200 boldı. 300, 400 mıń! Raxmet. Ya, neme dep aytayın? Sıyla dep. Muxan, sıyla! Oy, jan, aynanayın. Shashı qar. Ya, rodnoylar qaldı ma? Toqta, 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 toqta. O, kim ashtı, sawda bolıp ketti ǵo. Potoloktı qoyıp ketken Muxan menen Bádók 400 mıń. Demek, Aydostıń 15 jıllıq jorası. Aydostıń neshe jıllıq? 15 jıllıq. Давай, давай. 300 som potolok. Stop. Potolok 1 million. Ya, 300 som, Muxan, Muxan 300. Muxan 400 ketti. Muxan menen Bádók 400. Sana, muzıka, 100, 200, 300, 400, 500. Stop. Boldı, sen endi ana tómenge barıp, administrator menen esaplas endi, toyxana polnıy. Всё норм. Aw! Súlayman, janım. Súlayman da, janım, onıń dımbıldıǵı hám joq ǵo, onıń, aynanayın. Velosipedi hám joq. Shapalaq, Aydostıń aǵası, Agrolayfta KVN oynaǵan ustazımız, ózi sarı bolǵan menen kewli aq jigit Sulayman Sultan! Sulayman! Man, man, man. Kim utsa, klikten 500 mıń som ketti. Joq, qosh bar, joq, qosh. Biziń úyde Taxo degen mashın bar biziń úyde. Ketti. Klikte 750 mıńı bar eken, esaplap qoyamız. Klikte 500 bar. Boldıq pa? Oyındı baslayın ba? Aydos, sana. Birinshi orınǵa neshe som pul beriledi? Muzıka. Sana qáne. Ortanı ashıp alamız. Orta ashılsın. Ortanı ashıp alamız, aǵayinler, orta ashılsın. Ortanı ashıń. Aydos, sen konduktor bolıwıń kerek eken, ya? Chotkiy taqlap atsań ǵoy, 200-di 200-ge, 100-di 100-ge. Molodec. Búgin ortada bir birewdiń aylıǵı ǵo mınaw. 2,5-3 million degen hám birewdiń aylıǵı. Iskusstvoń, Qudayım, mına aqsha bergenler bar ma? Birińiz mıń boǵay, toyıńız kóp boǵay, toy ústine toy boǵay. Usı fevral ayında kreditlerińiz jawılıp, bayıp ketkeysiz. Áwmin. Raxmet. Общий 3 millionǵa jaqınlas. Sanasa, qızıq bolsın xalıqqa. 3 millionǵa shamalas emes. Muzıka. Stop. 2 million 900 mıń som búgin birewdiki boladı. Onıń ushın ortanı ashıp alamız, ázizler. Demek, ortada bas sawǵamız 2 million 900 mıń som, ya? 100 mıń ba? Ber, bere ǵoy, ber. Sadaqań. Úsh! Boldı, molodec, mına jigit. Ortanı ashamız. Ortanı ashıp alamız. Aǵayinler, ashayıq, ya? Toy qızıq ótiwi ushın ortanı ashıw kerek. Aǵayinler, otırıp alayıq ta, iltimas. Demek, Aydos, oyınnıń shárti boyınsha самый позитивный jigitler и самый позитивный qızlar. Kelinniń dosları menen kúyew balanıń joraları oynap jarısadı. Aydos, iskusstvodan shaqırasań ba, klassıńnan shaqırasań ba, hámmeni teńdey kór. Bul jerde hámmemiz teńbiz, durıs pa? Jáne anaw ne qıldı degen zat bolmasın. Ózi Aydos kimdi shaqıradı, sol shıǵadı. Demek, birinshi bolıp Aydosqa. Dáke, Shımbaevskiy telefon bazar. Dáke, Shımbaevskiy telefon bazar. Ortanı ashıp alamız. Qaldirg'och, qaldirg'och, eshigingni och, och, man yorimni ko'ray bir. Raxmet. Dáwlet degen inimiz, toylar múbárek bolsın. Al, Dáwlet penen. Mınan qarań, men bir ózime qıyın bolıp atır da, onıń ústine sizler hám jabılıp atırsız, sál ashılayıq pa, aǵayinler? Otırsaq kórinedi ǵoy, ya, iltimas, bir. Joralar, ya, anıq jora bolsańızlar, kittay ashılayıq, iltimas. Muzıka, kittay ashılayıq, ay. Uyattı, ay, kittay ashılayıq. Toy toyday bolsın, jigitler, kittay ashılayıq. Raxmet. Aydostıń jorası Dáwlet penen oynap jarısadı Ayzada betten. Kim? Gruppadan Intizar. Kim? Intizar. Intizar gruppa, muzıka. Intizar degen qız bar eken gruppadan. Ne ma? Mına oynay ma ózi? Mınadan tuwrılap kiyatır ǵoy dep, shax, tuq. Ne jaqqa ótemiz, Intizar? Intizar зелёный и Dáwlet чёрный. Kelemiz, Dáke и Intizar. Oyınnıń shárti boyınsha oynap jarısıwımız kerek. Kim kúshli oynaydı, сразу oyındı toqtataman da, kim слабый oynap atsa, shıǵarıp jiberemen. 3 minuttan jetkizbeymen, aǵayinler. Sonıń ushın 2 minuttıń ishinde ózin kórsetip oynap qalıw kerek. Kim oynay almaydı, sol sawǵalardı alıp ásten shıǵıp kete beredi. Birinshi muzıka. Bas, kettik al. Dáwlet, Intizar. Aha. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taş Dáwlet. Bir anda oldun lay terkey. Ne oldu sana, ne oldu böyle, ne oldu sana, ne oldu böyle? Nerede eski taş erkey? Bir anda oldun. Intizar, raxmet. Nan uslaysız, ásten kete beresiz, ókpeleme. Yaqshı ma, Dáwlet, ót. Al, kelin betten ekinshi подружка. Klasstan Aynura. Oynay ma? Awa. Aynur, kesh klassta. Muzıka, Aynura klass. Aynura klass. Qalay? Boladı. Мощный, мощный, óziń boladı. Kel, Aynur. Aynur, uta alamız ba? Quda qálese. Quda qálese. Áwmin. Bas. Jiber muzıka. Aynur, Dáwlet. Aha! Kim kúshli? Dáwlet penen Aynur. Qara romal basımda, gánjimler qasımda. Qara romal basımda, gánjimler qasımda. Ózi neshe yaşımda, qız neshe yaşımda. Qayǵı-ǵam basımda, qayǵı-ǵam basımda. Suw keledi basımnan, diyirmanniń basınan. Suw keledi basımnan. Dáwlet kúshli degenler bir shapalaq ursın. Aynura jaqsı oynadı degenler shap. Dáwlet, raxmet. Ókpelemeymiz. Joramızdıń toyı. Dawam etemiz. Aynura kúshlilew shıqtı. Demek, Aynur men. Haw, aǵayinler, haw, uyattı. Aydostıń ózi oynasın, ya? Ózi aytadı, aǵayinler, hesh kim aralaspasın. Aqshada turǵan áńgime joq, aǵayinler, kimge buyırıp turǵanın hesh kim bilmeydi. Bir zattı bilemen, biziń iskusstvo betten hesh kim búgin aqsha ala almaydı, arqayın bola bersin. Alsa, sizlerge berip ketemiz. Demek, kim bar? Qaltnazarov Almat, gruppań balası. Almat gruppa, muzıka, jibershi. Raxmet. Jańaǵıdan kittaylaw eken, e, mınaw saǵan ne emes ǵoy saǵan, e? Qanday qosıq qoyayın? Murnıń. Kim? O, mına qosıq bilmeydi. Almat, какую музыку вы хотите? Без разницы. Без разницы. Aynur, uslay berme. Bas, muzıka. Shap, shap, shapalaq. Almatjanǵa shapalaq. Aynur menen Almatjan ortaǵa shıqtı jap-jap. Он надо токсин, ну это так сказать. Слева-справа, сука, я попал в тесак. Астро кислый, полный, это dirty sound. Это жесткая химия, this what's up. Она wanna be easy. Пара новых кросс, bitch, для улыбки. Есть право на всё, но это лизинг. Думаешь, ты лев, но ты пингвин, а, сука. Не влетаю без резинки, чисто принцип, воу. Скушал вкусный завтрак, созвонился с принцем, воу. Жалю, как пчела на твоем ринге, воу, воу. Эй, стоп! Almatqa bir shapalaq ursın, Almat kúshli degenler. Qızǵa bir shapalaq. Aynur, raxmet, ásten júre beremiz. Demek, Aynuranıń ornına Подружкам Nilufar. Подружкам Nilufar. Mına qızdı kóp toyda kóremen ǵoy, yaman shıǵadı igraǵa mınaw ne? Hámmesine shıǵadı. Atıńız? Nilufar. Qanday qosıq qoyıp bersem uta alasız? Зарубежный. Зарубежный. Almat, ishtandı kóterdiń ba? Всё нормально? Без разницы. Oynaymız ba? Jiber muzıka! Oppan Gangnam Style. Al, kettik, al! Gangnam Style. Op, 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 op. Almatjan, ne bol? Gangnam Style. Op, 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 op. Oppan Gangnam Style. Ey, Almat oyna! Raxmet. Tansını sulıw qılıp oynaw kerek. Ilajı barınsha. Almat, házir jáne sóytip oynasańız, qapa bolmań, men sizdi shıǵarıp jiberemen. Sulıw bolıp, siziń qasıńızda qız oynap atır. Siziń qasıńızda názik qız oynap atır, ya? Basqasha qosıq qoyıp bershi bir. Ekewine túsetuǵın ájayıp muzıka. Maestro, kettik, tayın bolsa bas. Jiber! Old school sound to the new shit. Stop! Ekewine de raxmet. Aydos, ekewine de raxmet. Aman bolasız. Aydostıń pikiri. Demek, kim shıǵadı? Dástan. Kim ol? Gruppań balası. Gruppa Dástan, jiber muzıka. Dáke. Sharshama, tek sharshama. Oynap, ayaq-qolıń sharsa da. Shapalaq, Dástan! Stop. Sharshamay, sharshama. Dástan menen jarısadı. Klasstan Nurjamal. Dástan Nurjamal? Klasstan Nurjamal. Klasstan Nurjamal deydi, ha. Qorqıp kettim ǵoy. Klasstan Nurjamal. Stop. Klasstan Nurjamal, kelemiz. Klasstan Nurjamal, ya? Sen neme, oynaysań ǵoy, áytewir, ya? Aw, mına kishkentay balalardı, aǵayinleri, aw, birewdiń toyı, ana, Bahadır aǵadan uyattı. Mına mamalar turıptı ǵoy, papalar turıptı. Mına balalarımızdı alıp turayıq pa, iltimas. Kattay bir-birimizge húrmet, sıylaslıq bolsın da, Aydosqa degen húrmet bolsın. Ortanı ashıp alamız. Demek, tayın bolsaq, jiber muzıkańdı. Vatanım gúli sizler, barınaw yigit shox qızlar. Vatanım gúli sizler, barınaw yigit shox qızlar. Zamanımda azat qush, dáwrege túsh, dáwrege túsh. Zamanımda azat qush. Raxmet. Klasstan Nurjamal, raxmet. Qapa bolma, aman júr. Demek, Dástan menen oynap jarısa aladı. Demek, biz ortanı ashamız, dawam etemiz. Jigit penen jigit jarıssa da boladı. Kim? Bahram. Kim ol? Awızbirshilik gruppadaǵı biziń aǵam. Aydostıń aǵası Bahram, ortanı ash. Aydostıń aǵası Bahram против Dástan. Stop. Dástan, ochki zor, kostyum ulıwma zor. Endi zor qılıp oynawımız kerek. Qanday qosıq bolsın? Зарубежный. Зарубежный. Sizge qanday qosıq? Parqı joq. Jiber kettik, muzıka, maestro. Kim kúshli? Shapalaq, поддержка berip turamız, qánekey, bas, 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 bas. Opa! Kim kúshli? Aydostıń aǵası против jorası. Oyna, oyna, hop. Ortanı ashıp alamız. Dástan, ne boldı? Dástan, utılma. Dástan. Opa! Dástan. Kim? Dástan. Dástan, raxmet, shapalaq, xoshamet, ókpelemeymiz. Da, usı toyxanada Aydostıń ası baqıramdı tolatuǵın kim? Aziz degen bala bar, biziń bratishka mine. Bratishka Aziz, muzıka maestro, kelemiz. Stop. Aziz, kelemiz. Aziz, sizge qanday qosıq bolıw kerek? Зарубежный. Зарубежный. Ne ma, jigitler, bir zat aytayın, usı jerin jaqsılap túsirińshi. Mınanday oyın menen, onı men birinshi orın bermeymen. Такой endi qıysayǵan, kót kórsetken oyın qızıq emes ta. Sulıw zat kórsetiń, birinshi orındı bereyik. Durıs pa, apalar? Durıs degenler bir shapalaq urıp jiberiń. Rası bar ǵoy, jańaǵıday artıńızdı qıysaytıp óytpeyik, нормально. Xorezmshe, давай, Xorazm bolsa, Xorazm. Kettik, muzıka maestro. Ándijanskiy eken. Aziz против Baxa. Opa! Kim kúshli? Sıbır! Stop! Aziz kúshli degenler shapalaq urıp jiberemiz, xalıq. Azizge shapalaq. Bahram aǵasına shaǵaraq. Raxmet, ókpelemeymiz. Dawam etemiz, Aydos. Qálegen adam. Ulıq. Qaysı Ulıq? Bloger sostavtaǵı Ulıq. Bloger sostav Ulıq, kelemiz. Jiber qáne. Zordan zor shıǵa ma, shıqpay ma, kóremiz. Ulıq. Ulıq joq. Zulfiqar. Zulfiqar, muzıka, kettik, Zuli. Raxmet, Zulfiqar, tanısqannan quwanıshlımız. Jaqsı oynaydı degen oydaman. Qanday qosıq bolsın? Parqı joq. Jiber muzıka, kettik al. Kim kúshli, sol qaladı. Поддержка qayda? Bas, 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 bas. Opa, asa. Stop, stop. Birewiń shaytan tawıqtıń shójesin saysız, birewi túye tawıqtıń shójesindey. Mına jigitimizge shapalaq uradılar bar ma? Bahramǵa shapalaq uradılar bar ma? Oy, bul tawıq bazar bolıp ketti ǵo, aǵa. Bahadır aǵa, shaytan tawıq pa, túye tawıq pa? Ana úlkeni túye tawıq, ana kishkentay shaytan tawıq. Qaysısı? Ekewi de. Ekewi de. Jáne bir qosıq qoyayın ba? Jáne bir qosıq qoy. Boldı, aǵa. Bahadır aǵań zakaznoyı, jáne bir Qaysı ana bala? Shaytan tawıq pa, túye tawıq pa? Ana, umıtıp qaldım qaysı. Kishkentay shaytan, úlkeni túye. Mınaw, mınaw bala. Shaytan tawıqtı úsh. Raxmet, qapa bolmaymız, raxmet. Tandırı shıqqay, shaytan tawıqtı. 3 million ne qıldırmaydı, men hám oynayınshı. 3 million ne qıldırmaydı, men hám oynayın dep. Bet. Qayaqta jańaǵı? Shaytan tawıq против úlken ata qoraz qayaqta, ata qoraz? Shaqır bermen ata qorazdı. Murındıq ata, kel. Stop. Óliwge baratqan joq, oynaydı tek. Mama, bir urısqa jiberip atqanday qılıp. Tak, Aydostıń kimi? Aǵası ma? Aydostıń murındıq atası. Jaqınlaymız. Stoyka, bir-birimizden stoykada turıp alamız, face to face. Hey, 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 asta, asta, asta. UFC WB 105. Shımbay, Aydostıń toyı oń qaptalda, murındıq ata shep qaptalda. Aydostıń aǵası Baqıram. One, two, three, four. Al kettik, al! Поддержка qayda? Shapalaq! Osmonda qushlar uchganda, Sındır! Kelgan tog'larda, Hofiz qo'shig'in aytganda. Otırıp oynaw kerek, otırıp! Qarang yo'llarga. Go'zallikda oyning qizi, sho'xliklarda soyning qizi, bo'lar ekan kuydirmajon, saroy degan joyning qizi. Jiber! Yig'lama muhabbat, yig'lama, yoningda o'zim bo'laman. Yig'lama muhabbat, yig'lama. Yonimda qol deb yig'lama. Jiber! Kim kúshli? Stop, stop. Baqa, seniń tek túriń oynap atır bolǵan, túriń ne? Mınadan tur, emociya, beton ǵoy mınada, ya. Bılay qılayıq, qoyıp tur, aqshanı beretin Bahadır aǵa, janım, aǵam, aǵam aytsın, aǵa, murındıq ata bola ma, qarama, óziń bil áytewir da, tóbede Quday bar áytewir, ırasın ayt, aǵa. Murındıq ata ma, ya mına shaytan tawıq pa? Shaytan tawıq. Shaytan! Raxmet. Bahramnıń atı búginnen baslap shaytan tawıq. Ata qoraz. Utsań, 3 million bólisemiz. Shapalaq, xoshamet. Bahadır murındıq atası oyınnan shıǵıp ketti. Baharam degen jigit uta alatuǵın usı jerde kim bar? Bar ma? Úshke deyin sanaymız. Bir. 3 million somdı alıp keteyin dep tur. Eki. Oybu. Raxmet. Qoshlari qalom deydilar. Ah, akajonim, yar, yar, ko'rsat yuzingni, men bir ko'ray. Voy, voy, janım, qasına qara mınań. Suw beriń, ay, suw, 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 suw bar ma? Kim bar? Suw iship alayıq dep atır. Demek, tanısayıq. 3 million kerek pe, podarka kerek pe? Aydos kerek. Ay, oh, shapalaq ur. Qara, házir men qaytan beremen, kamera súyerin túsir. Aydos kerek dep, assalawma áleykum dep jibershi, ishine, yaqshı ma? 3 million kerek pe, aqsha kerek pe? O. Bir jerge aparasań, sóyte beredi. Toqta, qaytadan tayarlanıp tur, tayarlanıp tur. Demek, tanısamız, atıńız? Baxıtlı. Baxıtlı. Ay, aqsha kerek pe yamasa podarka ma? Aydos kerek. Assalawma áleykum. Janım, maqtaǵan qız toyda degen ǵoy, ke. Demek, normalno ma? Otkaz joq pa? Oy, abaylań áytewir. Atıń kim? Baxıtlı. Qay jerden? Shımbay. Siz qay jerden? Nókis. Jiber, Shımbay, Nókis. Mınaw, mınaw. Áste, oybay, mınaw, oybay. Baq, aw! Ko'rmayman oshiqning yuzin. Shapalaq! Oshiq qolsa bo'lmas, yurak bag'ri kuymasa. Stop, stop. Bismilla, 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 bismilla. Mınaw bir jerdi basıp alǵan ǵoy, mına, kórdiń be? Baxıtlı kúshli degenler ur shapalaqtı. Bahram kúshli degenler shapalaq ursın. Aǵam aytsın. Aǵa, qaysısı kúshli bolıp tur? Qaysı? Shaytan tawıq. Shaytan tawıq. Bılay qılayıq, bir-birimizge distanciya bolsın, jigit, yaqshı ma? Aqshada turǵan áńgime joq. Aydos kerek bolsa, distanciya bolsın. Aydos ushın до конца distanciya boladı. Давай! Kettik. До конца. Bas! Jiber! Opa! Shake, shake, madam, shake. Mama, mınaw. Oybay, mınaw. Shake, shake, madam, shake. Baxıtlı! Madam, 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 shake. Ur! Shake, madam, idam. Shake, madam, idam. Shake, shake, madam, shake. Shake, shake, madam, shake. Madam, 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 shake. Shake, shake, madam, shake. Boldı, boldı, boldı. Boldı, boldı, jan, boldı. Oybay, oybay. Al, baxıtlı degenler ur. Bahram! Qalsha apa, sen hám bir zat kórip tursań ǵo, apa, kelse ortaǵa, Qalsha apa. Qudaǵay otırıspaqta otqanday bolıp otıra berme, kelse, qıynalıp kettik, apa. Stop. Kim? Mına qara kóylekli bala. Mınaw sonsha oyın, mınaw ne, mınaw, mınaw oynadı ǵo. Mına bala jaqsı. Qaysısı? Jaqsı. Ne deydi? Ekewiniń birewin oyınnan shıǵarıp jiberiw kerek. Qaysısın shıǵaramız? Qara kóylek ili baxıtlı ma? Aw, qara kóylekli jaqsı oynap atır. Mınanı shıǵarayın ba? Qayda? Oybay deydi. Stop, bılay qılamız, qarań. Aw, yaqshı, haw, ásten yaqshı. Haw, ásterek yaqshı, ilajı bolar. Men hám Aydostıń bratıman, toydı basqarıp atqan men, yaqshı ma? Sen meniń bratishkam esaplanasań, arqayın. Demek, aǵayinler, bılay qılamız. Jáne bir qosıq boladı, usıda kim kúshli bolsa soǵasın. Lezginka, davay, ortanı ashamız onda, ortanı ash. Jáne bir qosıq boladı, usıda kim kúshli bolsa sol qaladı. Ókpelemeń hesh kim, bas! Kettik al! Поддержка! Stop! Oyınımızdan Aydostıń aǵası Bahram shıǵıp ketedi. Bahram kúshli ma, kúshli emes pa? Baxıtlı ne? Baxıtlı degenler bir shapalaq urıp qoysın, jetedi. Bahram! Biz, eger Aydostıń aǵası bolsańız, mına sawǵanı alıń, toy qızıw kerek. Raxmet, mına jigitke bir shapalaq urıw kerek negizi. Bahram, молодец. Stop. Al, endi naǵız qızıytın jerine keldi. Bizlerde Baxıtlınam uta alatuǵın kim bar? Zulfiqar shıqsınshı, lezginka oynaysınshı, bir kóreyik qáne. Zulfiqar bar ma? Bir lezginka bolsın deydi. Ortanı ashıp alamız. Al, ashıl. Stop, stop. Oy, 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 oy. Ne qıl, ne qıl. Lezginka, lezginka. Zulfiqar против Baxıtlı. Al, bir lezginka boladı deydi. Muzıka. Jiber, kettik al. Молодцы, Zulpı! Zulpı, молодцы! Stop! Kim? Zulfiqar jaqsı oynap turıptı. Zulfiqar jaqsı oynap turıptı. Shapalaq, xoshamet. Aydostıń ózi ayttı. Raxmet. Aydos aytıp atır, men emes, Baxıtlı, maǵan ókpeleme. Demek, eń sońǵı bir jigit bolsa shıqsın, qız ba, jigit pa, jeńge me? Zulfiqardı uta alatuǵın kim bar? Ulıq degen jigit bar eken, minekey, bloger inimiz. Zulfiqar, Ulıq, tayın bolsaq, tóbelesiw kerek emes, bir-birimizge jańaǵıday эротический движение kerek emes, taza, sulıw oyın. Kettik al! Al, kim kúshli? Oyna, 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 oyna. Ey, beri qara, bul qap-qara Shımkent, kóshedegi shara-bara bárine jetedi, bizde jetedi. Bas, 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 bas. Если нам скажут: «Ваш поезд ушёл», мы ответим просто, что подождём другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо, всё будет хорошо, всё будет хорошо, я это знаю, знаю. Kim? Kim shıǵıp ketedi? Stop, oylanba, kewline qarama, búgin seniń toyıń, olar saǵan ókpelemeydi. Kim shıǵıp ketsin? Kim shıǵıp ketsin? Dawısqa bere qoyıń onı. Dawısqa beredi ekenbiz. Zulfiqar degen jigitke shapalaq, xoshamet. Stop. Ulıq degen jigitlerge shapalaq. Raxmet. Qapa bolmaymız. Toy qızsın. Молодец. Bar ma Ulıqtı uta alatuǵın? Ádil. Ádil. Kelshi, Ádil. Весёлые девчонки играют на гитаре, а с ними клёвый парень, которого не парит. Raxmet. Salamat bolǵaysızlar. Búgin Shımbayǵa kelgenimnen qattı quwanıshlıman, ázizler. Húrmet, sıylaslıq óz aldına, kóz tiymesin. Alla razı bolsın. Húrmet etip, tórge shıǵarıp sózimizdi, kúyew balanıń joralarına úlken raxmet. Jigitler, qapa bolmaysız, mınanı oynaymız da, oyındı juwmaqlaymız. Eń sońǵı qosıq. Bas, kettik. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах, значит, дальше он уже всё. Посёлок городского типа, это нельзя, моя Азия обитает мир, провокируя рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнать, кто такой Чида, а? А? Ага. Носик капучино, пахнет как мужчина. Тоже Аль Пачино, хочет капучино. Кино, машина, кино, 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 молодчина. Кино, не молчина, кино, эй, есть причина пахнуть как мужчина. На братом шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанаттандырылмағандықтарыңыздан. Стоп! Kim kúshli? Ádil aq kóylek degenler ursın. Uluǵbek degenler bir shapalaq. Uluǵbek, raxmet. Ádil, qapa bolmaymız. Búgingi toydı hámme kóterip atır. Bir shapalaq urıp qoyayıq eki jigitimizge. Endi eń qızıq jeri, toyımızdaǵı úsh eń shoq adamdı Bahadır aǵamnıń ózi anıqlasın. Ortanı ashıp alayıq. Qánekey, Bahadır aǵa, bárin kórip otırsız. Siz bizge úsh nominaciyanı aytıń. Úshinshi orınǵa 500 mıń, ekinshi orınǵa 500 mıń, eń jaqsı oynaǵan bir jigitke 2 million beriledi. Ortanı ashıp alamız. Muzıka, ortanı ashamız. Ortanı ashamız. Raxmet. Aǵayinler, birinshi márte bir nárseni aytayın, aqshada turǵan hesh kim joq. Házir kimniń atı shıǵatının hesh kim bilmeydi. Bahadır aǵa, toyıńızdı qızdırǵan jaqsı-jaqsı jigitler yadıńızda qalǵan bolsa, aytıń. Úsh orın. Úshinshi orın, ekinshi orın i birinshi orın. Úshinshi orınǵa 500, ekinshi orınǵa 500, birinshi orınǵa 2 million bereyik. Demek, baslaymız. Úshinshi orınnıń iyesi kim? 500. A, 500 deydi. Janım, aqshalar-aw oyımızdaǵı. Úshinshi orın. Maǵan beriwdiń ilajı joq, barın. Kim shıǵadı? Demek, úshinshi orınǵa kimdi? 500 mıń, ya. 500 mıńlıqtı kimge beremiz úshinshi orındı? Úshinshi, jańa oynaǵan balalarǵa. Qaysı balaǵa? Atların bilmeymen, biraq. Yaqshı, onda siz otırıp turıń. Aydos, ya? Aydos penen oylasıń. Aydos penen birge oylasamız. Aw. Balalar. Kim? Ulıq, Ulıq deydi. Ulıq degen jigit, úshinshi orın, shapalaq, xoshamet. Bahadır aǵa, ózińiz beriń, ózi bersin Bahadır aǵa. Qollap-quwatlap turayıq, поддержка kerek, aǵayin. Stop. Demek, úshinshi orın ketti, Bahadır aǵa. Demek, ekinshi orındı Bahadır aǵam Aydos penen birgelikte oylasıp, eń toydı qızdırǵan ekinshi orın iyesi hám de 500 mıńdı alıp ketedi. Kim? Dástan. Dástan degen jigit eken. Kelem, shaqır Dástandı. Dástan qayda? Shapalaq, xoshamet. Ekinshi orın. Stop. Demek, Dástanǵa raxmet. Búgingi toyımızdı eń qızdırǵan jigit. Xalıqtan hám sorayıq ta, xalıqtıń pikirin bileyik. Ashpa, baǵanadan beri kórdińiz. Eń jaqsı oynaǵan kim? Shaytan tawıq. Shaytan tawıq. Bir dawıs ketti. Qoyıp turıp. Bas kishkentay qızlardan hám sorayıq. Qaysı ajaǵa jaqsı oynadı? Bahram. Bahram. Jáne kimnen sorayın, toqtap tur, nerde? Kim? Ya, qoyıp tur. Bahadır aǵa, birinshi orınǵa. Bılay qılayıq. Aǵa, oylan, 2 million sol aladı. Kim? Baǵana shaytan tawıq degen. Qaysı? Shaytan tawıq! Ortanı ashamız. Shaytan tawıq. Raxmet. Shapalaq, xoshamet, oń bolsın birinshi orınlar. Bılay qılayıq. Negizi Bahram Aydostıń aǵası. Birgelikte olar Nókiste, awa, birge isleydi. Bılay qılajaqpız, Bahram. Men jáne bir usınıs bereyin. Aydostıń bir klasınıń balası hám Bahram menen jaqsı oynadı, durıs pa? Ol balam qurı qalmasın, 500 ayır. Demek, ortaǵa Baxıtlı degen jigitti shaqır. Shapalaq, xoshamet, mine. Oń bolsın. Urıs eshesh, kittay 500 mıńǵa batqanday bolıp shıqsa bir. Búgingi toyımızdı qızdırǵan bárshe jigitlerimizge úlken raxmet. Toyımız dawam etedi, ázizler. Aydos hám de Ayzadaǵa baxıt tileymiz. Marhamat, kelin-kúyew óz orınlarımızdı iyelep alsaq boladı. Men náwbette qaraqalpaq estradasınıń ájayıp juldızı, búgingi toyımızǵa Orta Aziya ellerinen kelip otırǵan, búgingi toyımızda, minekey, Qaraqalpaqstan Respublikasında bir ájayıp talantlı rayon bar, Qaraózek rayonınıń júregi. Qaraqalpaqstan Respublikasınıń atın Orta Aziyalılarǵa tanıtıp júrgen ájayıp inimiz bar. Alisher Bayniyazovtı ortaǵa mirát etemiz. Marhamat, inim. Abbas aǵamızǵa bir qol shapalaq bolsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Aydos bolsın, baxıtlı bol. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan seni jayrana. Bárshe-bárshege toylar qutlı múbárek bolsın deymiz, qáne. Aydos dosımızǵa baxıt tileymiz. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar janan ayyara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana. Toylar múbárek bolsın, ájayıp sazlarımız dawam etedi. Toylar toylarǵa ulassın deymiz. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. tilegine qaray. Hey! Hoppa! Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Alisher Bayniyazov, shapalaq xoshametlerińiz bolsın. Al endi, marhamat, qosıqlarımızdı Aydostıń ajaǵası menen jeńgesi Timur Ulbos toyıńız benen qutlıqlaydı. Bir Xorezm. Al endi Sáliymanıń balası Ádil balamızdıń atınan, marhamat, Bahadır aǵamızdıń ajapası Baxıt ajapamızdıń atınan sharshamaymız endi, sekirip-sekirip oynap beremiz, qáne. Marhamat, toylar múbárek bolsın bárshege. Sáliymanıń balası Ádil balamızdıń atınan, qáne. Bahadır aǵanıń ajapası Baxıt ajapamızdıń atınan, qáne. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sulıw qızlar, qaydasıń, júrek seni ańsamay, altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Qáne, Sáliymanıń balası Ádildiń atınan, Bahadır aǵanıń ajapası Baxıt ajapamızdıń atınan, qáne. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, osı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń Kewliń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Al endi jezdesi, Puqarbay jezde, Peruza ájapası búgingi toyıńız benen qutlıqlaydı. Timurdıń aǵası, Babıl aǵası, ájaǵası Qasılbek, jeńgesi Aqsúngúl toyıńız benen qutlıqlaydı. Endi зарубежный qosıqlarımızdan dawam ettiremiz. Qasılbek aǵası Aqsúngúl jeńgesiniń atınan. Ayzadanıń dostısı, Nilufar dostısı toyıńız benen qutlıqlaydı, qáne. Onıń figurası gitara, arqalaydı ol biyshara. Bas ketedi bara-bara, duwalanǵansań, o. Onıń figurası gitara, arqalaydı ol biyshara. Bas ketedi bara-bara, duwalanǵansań, o. Bizde ayıp joq, ayıp olarda. Ot bolıp shıǵasız jollarda. Buyırttıń erinde erinbey bar. Buyırtıp bere almaydı bolmasa olar. Bos trubkalar, tabılǵanın jaraqlap. Onı maylap jegenler kóp daralar. Islesem lábińnen, sorsam tilińnen, sorsam tilińnen, sorsam tilińnen. Siyneli qız babań-aw, bilen kel tanıs, bilen kel tanıs, bilen kel tanıs. Islesem lábińnen, sorsam tilińnen, islesem lábińnen, Timurdıń jorası, Eshalaq jorasınıń atınan Áliysher jezdesi, Muhabbat ájapası búgingi toyıńız benen qutlıqlaydı. Jezde Áliysher, Muhabbat ájapanıń atınan, qáne. Hey, yoshamız, qáne. Áliysher aǵa, yosh. Janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen, yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, namasız seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım. Marhamat, Áliysher jezde, Muhabbat ájapanıń atınan, qáne. Раз, два, три. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Marhamat, Salamat, Aygúl toyıńız benen qutlıqlaydı. Timur ajaǵası, Ulbos jeńgesi, Eshalaq jorası toyıńız benen qutlıqlaydı jáne de. Ну что ж, продолжаем наш вечер, друзья. Больше танцев, больше веселья! Ну что ж, вы готовы? Самый жаркий танцевальный композиции только для вас, друзья. О, о! Qáne, Nurman aǵanıń qarındası Gúlshehra ajapamız búgingi toyı menen qutlıqlaydı. Nurman aǵanıń qarındası Gúlshehra ajapamızdıń atınan jaslarǵa baxıt tileymiz. Timurdıń ajaǵası Babıl, Gúli toyıńız benen qutlıqlaydı jáne de. Bring that old school sound to the new shit. Ajaǵaları. Твой взгляд светит ярко, в этом смысла ноль, если тебя... Qáne, Nurman aǵanıń qarındası Gúlshehra toyıńız benen qutlıqlaydı. Aydostıń ajaǵaları Timur, Ulbos, Babıl, Gúli, Hasılbek, Aqsúngúl toyıńız benen qutlıqlaydı. Timurdıń jorası Eshalaq kúyewshamız, qáne. Я открываю шкаф и голову ломаю, что мне к тебе надеть, я вечером не знаю. Продумала сто раз и как бы прощаюсь, ведь ты так смотришь на меня, что я теряюсь. Ты и я, отдельный мир от всей вселенной. От тебя прошу лишь одного: держи. Kid Jazzy on. I'm that flight that you get on. International. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. 'Cause I know what that girl dem need. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get, get. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Не знаю, ты далеко, между нами города, города. Я с тобою навсегда, навсегда. Ты единственная любовь моя. Я знаю, ты далеко, между нами города, города. Я с тобою навсегда, навсегда. Ты единственная любовь моя. Aydostıń ajaǵası Qállibek, ajaǵası, toyıńız benen qutlıqlaydı, qáne. Ajaǵası Qállibek ajaǵasınıń atınan, qáne. Бар, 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 Велес, Бухи, быдло, гашик, ящик, Миллер, бармен, догоняем выпить на сегодня, ты их киллер. Aydostıń ajaǵası Qállibek ajaǵasınıń atınan. Timur ajaǵası yosh jáne de. Делит колесо. Бар, Велес, Бухи, быдло, гашик, ящик, Миллер, бармен, догоняем выпить на сегодня, ты их киллер. Убей их за мой счёт, отправь их за мой стол. Пока суки втихаря в уборной делят колесо. Много сук за пресс, делает всё, что придумал мой кент. Так много сук на вес, слетаются вмиг. Так много разных лиц при виде котлет. Aydostıń gruppalas jorası Dástan jorası toyıńız benen qutlıqlaydı. Gruppası Dástan yosh. Ajaǵası Qállibek yosh. Gruppalas jorası Dástan yosh. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. Qáne, ajaǵası Qállibek ajaǵası, Timur ajaǵası, Ulbos jeńgesiniń atınan. Ájaǵası Timur, jeńgesi Ulbos, Timurdıń jorası Eshalaq jorasınıń atınan, qáne. Timur ájaǵa, Ulbos jeńge, Eshalaq jorası Timurdıń, qáne. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. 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 Salamat bolǵaysızlar, saw bolǵaysızlar, toylar toylarǵa ulassın. Bárshe miymanlarımızǵa úlken raxmet. Hár bir nárseniń bası bolǵanday, hár bir nárseniń juwmaǵı da bolıw kerek, ázizler. Demek, Bahadır aǵamız hám de Qalısha apamızdıń shańaraǵında toyǵa kelgen bárshe miymanlar, keliń, sanawlı minutlarǵa óz orınlarımızdı iyelep turıp alamız da, kelin-kúyewlerimizden kelgen miymanlarǵa bayram toy tileklerin esitiwde dawam etemiz. Ústimizde Bahadır aǵamızdıń jaqsı kórgen shapanı. Al, biz bul shapandı hesh qashan shashpaymız. Aydostıń ákesi ózimizdiń de ákemiz. Demek, áziz miymanlar, keliń, sanawlı minutlarǵa dıqqat-itibarımızdı, kelin-kúyewlerimizge itibarımızdı qaratayıq. Kelgen miymanlarǵa, ata-anasına hám de tuwısqanlarına degen Aydos kúyew balamızdıń aytajaq toy tilekleri bar. Maestro muzıka, marhamat. Mikrofon sál ashıńqıraymız, keliń saǵan. Чуть-чуть. Áwelen bir assalawma áleykum hámmege, aǵayinler, tuwısqanlar, ájaǵalar, iniler, ashpalar, qońsı-qobalar, jora-joldaslarım, gruppalaslarım. Búgin meni sıylap, hámmeńiz toyıma kelip atırsız. Ilayım, sizlerdiń shańaraǵıńızǵa toyǵa barǵaymız, quwanıshlı kúnge barǵaymız. Raxmet hámmeńizge, meni sıylap, ata-anamdı sıylap, ájaǵalarımdı sıylap kelgenlerińizge hámmeńizge raxmet aytaman. Bawır degen bir álem, awıl bólek. Bawırlarsız júgiń de awır demek. Hár bawırdıń amandıǵın. Marhamat, endi ózimniń ómirlik joldasıma tilek náwbetin bersem. Hámmeńizge assalawma áleykum. Búgin bizdi sıylap otqan bárshege raxmet. Sizlerdiń de usınday jaqsı kúnlerińizge jıynala bereyik. Bizden qaytpasa, Alladan qaytsın. Bársheńizge raxmet. Kelin tústi saltı ǵoy burınǵınıń, biziń úyge bir endi. Raxmet. Aydos penen Ayzada tilek aytqanda fonogramma, shapalaq kerek emes. Original shımbayskiy ózimizdiń qol shapalaq, xoshametlerimiz, ázizler. Bahadır aǵamız hám de Rawshan apa, Bahadır aǵamız hám de Qalısha apamızdıń shańaraǵında búgin usınday zor toy, toylar múbárek bolsın deymiz. Jáne bir márte Aydos inimizge baxıt tileymiz, shańaraǵıńız bekem bolsın. Aydostıń klasına, joralarına, aǵayin-tuwısqanlarına, hámmege úlken raxmet dep. Keliń, ázizler, ortanı ashamız, qol shapalaq, xoshametler astında kelin-kúyewlerimizdi toyxanamızdan shıǵarıp salamız. Maestro muzıka!